Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, flagship stations ang the number 1 most trusted radio network kinakadra ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Sabado, Disyembre 16, tuig 2023 sa aton sining Christmas countdown. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share. Siyam kadlaw na lang kagapaskwa na. Sa gihapon, inimulaga ni Mang Kurman, Bombot Shama, Blanco, Hover. Sa mga nagapaw na kagdalaguan karon nga mga balita, mag-checker kita sa latest information direktamente karon sa may Bureau of Fire Station kag Subungman sa barangay Salvacion, Habog-Habog sa distrito iya sang Molo kung saan nagluntad ining sunog. Ginkonfirmar diri sa Bureau of Fire Protection nga 66 ka panimalay na upos ang kalayo kag 3 ang patay. Mga nasunugan sini nangin na emosyonal sa natabo sini makabig karon na trahedya. Kag paano bala na trap ang 3 sini ka mga personalidad sa sulod sang puluyan. Sa pihak sining pahin drug suspect nga nadakpan sa istansya, nagtuad nga may protektor nga politiko. Relief Chief of Police nga si Police Lieutenant Renzo Martinez nanguna sa Provincial Drug Enforcement Unit team nga nag-operate. Sinuayhan ang politiko nga nga protektor sang durugista sa may banwa sa istansya. Sa dugang pa nga mga balita, pamukaw para sa dinagyang 2024, ginakabig nga madinalagon sang IFFI crowd control. Ginanantaw nga dapat mas hugtan. Ang IFI lang iya ang nagkabig nga nangin madinalagon ang pamukaw sa dinagyang 2024, pero ang nahalitan sang pagpatigayon sang rerouting, wala iya na lipay, wala nangin madinalagon. Kulang bala sa information dissemination ang ginpatikayon sining pamukaw kagina sang aga nga gindungan sa unaman siniyang Misa de Gallo. Samtang dugang pa nga mga balita sa aton sining pagpangalagad task force sa sining anti-squatting illegal structures unit ginpangkakas ang obstruction sa Aguinaldo, La Paz. Iginalaw umantang humalin niya sa Aguinaldo, madalos ustos las may alalasan sa aton sining mga kabombo kag sa area pa sang Lapos ang pagpatigayon sang clearing operation nga nangin problema man sang madamo sining motorista nga kuntani pwede pa iya magamit ma-maximize sa bilang alternate route inang lugar dira ugaling kiti ginakulbaan kag ginakibang ang mga motorista nga magalabay dira kay lunsay naka on-road parking ti ni magkuno madali-dali himos kay nangin palang abuyan sila nila. Anong nangin palang abuyan sini nila ang on-road parking? Ang pagparking sa dalan. Muni madalagkuan ang mga balita, issues kay impormasyon main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa mga kabombo naton, padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sining mga entries sa nagahilapit sining iyang Grand Draw sa 1-2 Panalo Part 22 promo kung sa din 1 milyon ka pesos ang nagahulat sa Grand Prize. Grand Draw ta sa palabuto ng Disyembre 23, Sabado ina nga adlaw. Sa sunod na nga Sabado, sa mga kabombo na naton, hulog pa kamo sa madamo sining entries kay may tsansa pa kamo. Ang mga non-winning entries from week number 1 to week number 7 qualified sa gyapon sa aton sining Grand Draw. Tigalibog sini ulo mo pumutsa mahulog ko tani galing ti paano na bay? Ano ibutang ko nga week number? Aryo, pili ka lang from week number 1 to week number 7. Pili ka lang from week number 1 to week number 7. Hindi ka magbutang week number 8 ukon late entry. Sa liwat, hindi ka magbutang sang week number 8 or late entries. Kay panigurado, outright disqualified yun na. Kanugon,
Ang imo lang siniibutang sa week number 1, pili ka lang from number 1 to number 7. Mambal kami mong butsam, do di buinas, kuya sa numero 5. Ti butang mo dira, week number 5 kag ihulog ini sa mga designated drop-box centers sa mga kamanuhanan sa palibot sa probinsya sa Iloilo, drop-box center sa palibot man sa syudad sa Iloilo sa mga R. Florete pawn shop branches. Now, pwede man nga idirekta diri sa broadcast center sa Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, syudad sa Iloilo, dira sa may ground floor. Now, ara dira magasugalaw sa imo si Bombo Jane Los Bañez Galiarde. Ang aton siniiya nga mga kopdanan dira sa may ground floor, ang sarang man nga makahatag sa inyo iya sang impormasyon pananglitan nga may mga palamangkutanon pa kamo. Sa aton sini magkabombo, may mga designated drop-box man kita dira nakabutang kung sa nimo ihulog kung ang imo sinigin gamit karon iya nga proof of purchase, ang Sunsilk shampoo, ang cream silk conditioner, ang Winner dishwashing, ang Orocan o kung ang R. Florete pawn shop and jewelry. Tama kahapos sa kapisan gid lang para iya nga maging madamo ang imo sini nga entries, ang imo sini nga dapat himuon, no? Kung damo-damo imo entries, may isa ka pa ka semana para nga dugangan sang damo-damo pagin sini nga entries. Di kung damo entries mo, dako man ang imo sini nga tsansa nga magdaog. Kung damo-damo imo sini nga entries, dako-dako man ang imo sini nga tsansa nga magdaog. Kung damo-damo ang imo sini nga entries, dako-dako man ang imo sini nga tsansa nga magdaog. Amo man lang mo simple mathematics malang sa aton sini nga mga kabumbo. Gani pisani lang sa pag-ubra sa imo sini nga mga entries dira kag iulog sa drop-box center. Now, kag bantayan sa palabuton sini nga Sabado ang mga winners naton. Kay hindi lang basta-basta dalagko sini nga mga cash prizes, linibo nga mga cash prizes ang nagahulat sa aton sini nga mapalaron nga mga tagdaog. Sinuayhan ang mangin panibago nga may katapos ang Bombo Radio Philippines Millionaires Club nga magdaog sa aton sini nga grand prize nga 1 milyon pesos. Detalye sa mga nagapauna dalakuan karon nga mga balita kag impormasyon, balikan ta matapos ang Bombo Network News. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute para sa ininit. Sunod kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practitioners, mas maayo nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas sa mga oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Sabado, 10 Disyembre, 16 taong 2023. Mga kabombat Kister Nation sa ating Christmas countdown. Siyam na araw na lamang po bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang pinagkaisang samahan ng mga tsuper at operators nationwide o kilala sa tawag na piston, nagbabalang posibleng umabot pa sa korte ang kanilang protesta laban sa jeepney modernization ng pamahalaan. Halos 30,000 na mga pasahero naman sa mga pantalan sa buong bansa na itala ng Philippine Coast Guard ngayong holiday season. Grupo naman ang mga magsasaka nagbabala ukol sa matinding rice crisis pagsapit ng 2024. Dagdag na sweldo sa mga kasambahay sa Metro Manila, epektibo na sa pagpasok ng bagong taon. Habang ang presyo naman ng Noche Buena products hindi sumusunod sa price guide, inaayos na po yan ng manufacturers at retailers ayon sa Department of Trade and Industry.
Samantala, Filipino community naman doon sa Japan, ikinalungkot ang iba na dismaya doon sa hinihintay sana nila na meet and greet with the President dyan sa pagdalaw ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Japan kasabay ng pagdalo sa Association of Southeast Asian Nation events. At sa ating international news abangan, dahil 26 na Ukrainian drones winasak at pinabagsak ng Russia sa Crimean Peninsula. Sa ating balitang palakasan, mga delegasyon handang-handa na para sa Batang Pinoy 2023 na idarao sa ilang palaruan dito sa Metro Manila. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Nagbabala ang grupong pinagkaisang samahan ng operators at drivers nationwide o PISTON na hindi ito matitinag sa pagtuligsa sa planong Public Utility Vehicle Modernization Program ng pamahalaan. Ito ay matapos na manindigan ang gobyerno na tuloy-tuloy ang implementasyon ng naturang programa na itinakda nito sa deadline para sa pagtatapos din ng taong 2023 kakibat ng Franchise Consolidation at Public Utility Vehicle Modernization Program. Sa isang pahayag nga, sinabi ni PISTON President Modi Ploranda na kabilang sa mga ikinukonsidera ngayon na ang kanilang grupo ang paghahain pa ng formal na pila sa Korte Suprema hinggil pa rin sa nasabing programa. Giit ni Ploranda, hindi batas ang modernization program at tanging executive order lamang ito na iniatas doon sa Department of Transportation at Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ito anyang dahilan kung bakit walang karapatan ang naturang mga ahensya na pilitin ang mga tsuper at operators na pumasok sa usapin ng modernization program sapagkat dapat anya ay voluntaryo lamang ito na isasagawa ng naturang hanay. Patuloy ang kanilang gagawing mga pagprotesta laban sa programang ito ng pamahalaan nang hindi pa rin naisasakatuparan ang kanilang mga hinihiling sa mga nakalipas na pagkakataon at usapin pa rin ang pinangangambahang tuluyan ng maipatupad ang phase out ng traditional jeepney. Kung maalala mga kabombo, una nang binigyang diin ng gobyerno na hindi na nito palalawigin pa ang Disyembre 31 na deadline para naman sa mga jeepney operators at drivers na kinakailangan mag-apply ng kanilang prangkisa para sa consolidation doon sa mga kooperatiba at iba pang mga grupo na maaaring mapagkaluban ng mga nakatakdang programa naman ng pamahalaan hinggil pa rin sa nasabing proyekto. Umabot na sa halos 30,000 na mga pasahero sa mga pantalan sa iba't ibang panig ng ating bansa ang naitatala ng Philippine Coast Guard ngayong holiday season. Batay sa pinakuling datos na inilabas ng naturang hanay mula alas 12 ng hating gabi hanggang alas 6 kaninang umaga o ngayong araw po yan, Desyembre 16 ng taong kasalukuyan ay pumalo na sa kabuang 29,702 ang bilang ng mga namomonitor na pasahero nito sa lahat ng mga pantalan sa buong bansa. Mula sa naturang bilang, nasa 16,480 ang bilang ng mga outbound passengers na naitala habang aabot naman sa 13,222 ang bilang ng mga inbound passengers na kanilang na-monitor. Bilang bahagi ng Oplan Biyaheng Ayos Pasko 2023 ng Philippine Coast Guard ay nag-deploy ito ng nasa 2,633 na mga frontline personnels sa 15 mga PCG districts na nag-inspeksyon naman po yan sa mga iba't ibang mga vessels o partikular na doon sa 1,574 na mga vessels at 110 na motor bunkers upang tiyakin pa rin ang seguridad at kaligtasan ng biyahe ng mga pasahero mag-isiuwi sa kanilang mga probinsya ngayong holiday season. Matatandaan noon na nang itinaas sa heightened alert status ang buong hanay ng Philippine Coast Guard itong Disyembre 15 na magkatagal naman hanggang sa Enero at 3 ng susunod na taon bilang paghahanda yan sa inaasahang pagtagsa ng mga biyahero sa mga pantalan sa ating bansa. Samantala, nagbabala naman ang farmers group na Federation of Free Farmers na maaari daw lumala pa yung krisis sa bigas
hanggang pagpasok ng 2024 at lalo pa itong titindi sa mga darating na buwan. Yan ay sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga butil sa kabila ho ng panahon ng pag-aani. Ayon nga kay Farmers Group Federation of Pre-Farmers National Chairman na si Raul Montemayor, na kapag import na ang kanilang grupo ng marami at sa unang kalahati ng 2023 bago pa man tumaas ang international price at bumaba naman ang pag-import. Matatandaan na napilitan si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ipatupad ang Executive Order No. 39 noong Setyembre 5 na nagpapataw naman ng price cap na 43 pesos hanggang 45 pesos para sa kada kilogram ng regular at well-milled rice. At yan ay sa gitna ng mataas na retail price ng staple at ganoon din mga kabombo yung naitatala doon sa malalayong lugar ay higit pa, lagpas pa ng 50 piso kada kilogram ang nai-record ng Department of Agriculture. Itinaas naman ni Pangulong Marcos ang price ceiling noong 4 ng Oktubre, wala pang isang buwan matapos ang pagpapataw ng executive order habang nagsimula na ang peak harvest season. Idinagdag pa ni Montemayor na kung magpapatuloy ang mataas na presyo ng international market sa 2024, inaasahan na ng kanilang hanay na dito sa ating bansa ay mas mababa dapat ang pag-import kaysa sa 2023. At ayon nga kay Montemayor, muling makakaranas ng paninikip ng supply o pagkaunti ang naturang volume ng supply ng bigas ng ating bansa bandang Pebrero huyan o kaya Marso, bago pa man ang anihan sa panahon ng tagtuyot at ganun din sa buwan ng Hulyo hanggang Setyembre ng susunod na taon. Sinabi ni Montemayor na nabigo ang Philippine Statistics Authority na tugunan ng 5 milyong metriko toneladang pagkakaiba doon sa produksyon ng palay noong nakarang taon at mailatag ang naturang impormasyon upang mabigyan ng karampatang aksyon. Anya, sa kabila ng peak season harvest ng palay dito sa Pilipinas simula noong Oktubre, nagkaroon pa rin ng pagtaas na 30 ang nakita ko yung pag-angat pa ng presyo nito batay doon sa daloy ng naturang presyuhan maging sa retail price ng bigas. At ayon nga sa kanya, naging uso noon ang pagbaba ng presyo ng tingi-tinging bigas sa panahon ng pag-aani ng palay, ngunit hindi umano ito nangyari sa pagkakataong ito. Ibig sabihin, kahit anihan ay mahal pa rin ang presyuhan ng bigas. Una nang sinabi ni Montemayor na higit na maapektuhan ng El Niño phenomenon ang mga inaasahang pag-aani sa panahon ng dry season cropping sa susunod huyan na taon o 2024. Bombo International News. Iniulat ng Russian Defense Ministry na aabot na sa 26 na mga Ukrainian drones sa pinabagsak ng Russian anti-aircraft units sa bahagi po yan ng Crimean Peninsula. Ayon sa naturang Defense Ministry na ito ay naganap sa pagitan ng alas 8:30 ng gabi hanggang alas 10:30 ng gabi nito lamang nakalipas na Biyernes. Samantala sa bukod naman na pahayag ay sinabi rin ng Russia-installed governor sa Southern Kherson na nakubkob ng Moscow na si Vladimir Zalto na mayroon ding pinabagsak na 15 aerial target ang Russian anti-aircraft units malapit yan sa bayan ng Hanichesk. Kung maalala, ang sigalot na ito sa pagitan ng Russia at Ukraine na nasa mahigit isang taon na ang tinatagal ay kumitil naman ang buhay ng maraming mga individual mula sa magkabilang panig. Balik sa mga balita dito sa Pilipinas. Mga kabombo, pumalo na ang kabuang utang ng panlabas ng Pilipinas sa $118.8 billion noon pong katapusan ng Setyembre ng taong kasalukuyan. Ito ay tumaso ng $915 million o 0.8% mula ho sa antas na $117.9 billion noon po yung katapusan ng Hunyo ng taong kasalukuyan. Sa kabila naman ng pagtaas ng stock ng pagkakautang, ang ratio ho ng panlabas ng pagkakautang ay bumuti naman na sa 28.1% mula ho sa nakaraang quarter na 28.5% dahil naman sa paglago raw ito ng ekonomiya sa ikatlong quarter ng taon dito sa Pilipinas. Ang iba pang mga pangunahing
nagpapahiwatig ng paglabas na o ng epekto nitong panlabas na utang ay nananatili pa rin ho na nasa antas na may tuturing ho na manageable naman. Ang kabuuang international reserves ay umabot naman sa $98.1 billion noong katapusan ng Setyembre ng taong kasalukuyan at kumakatawan ho ito sa 5.7 na ulit para naman ho sa biglaang pag-utang. Yung mga biglaang kailangan ay nagkakaroon din ng mga biglaang pagkakautang at nag-allocate doon sa mga pangunahing proyekto na kinakailangan ng pamahalaan na itugunan, kagaya ng mga pag-angkat ng mga supply na pang-agrikultura. Yan ay batay sa original ho na konsepto. May mga nakalatag kasi na plano ang pamahalaan, ngunit kung minsan ay hindi ito nasusunod at kinakailangan ng karagdagang pondo para naman sa mga biglaang pangangailangan, lalo na sa mga panahon ng sakuna. Dapat na magkaroon ng maturity period at masunod, ngunit minsan ay hindi raw ito nangyayari. Ang debt service ratio na nag-uugnay naman sa mga pagbabayad ng principal at interest na bahagi po ng debt service burden doon sa mga pag-export ng mga kalakal mula ho sa serbisyo sa mga pangunahing kita ay tumaas naman ng 10.3% mula sa 4.8% para sa parehong panahon noong nakaraang taon, dahil naman sa mas mataas na naitala na principal at ganoon din yung pagbabayad sa interest ngayong 2023. Ang nasabing ratio, mga kabombo, ang gross international reserves cover para naman sa pagkakautang ay may sukatan ho na tinatawag na kasapatan ng foreign exchange resources ng ating bansa upang matugunan ang mga obligasyon nito, ukol naman sa kaukulang pagbabayad. Samantala, hindi na nire-rekomenda pa ng Department of Health ang pagsuot ng face mask sa mga pampublikong lugar. Ito ay sa kabilangan ng mga panibagong kaso ng COVID-19 at iba pang mga respiratory diseases dito sa ating bansa. Ayon kay Health Secretary Teodoro Herbosa, ang pagsuot ng face mask ay para lamang sa mga ospital, lalo na sa Philippine General Hospital, upang maproteksyonan ang mga pasyente, healthcare workers at maging ang mga bisita laban sa airborne viruses. Kaugnay niyan, narito pa yung dagdag na paliwanag ng Department of Health Secretary Teodoro Herbosa. So as a final note, may mga ibang hospital nag-implement na ng stricter masking. So pag pumasok ka ng PGH, re-require nila magsuot ka na ng mask. But that doesn't mean magre-require ang DOH na dito, mag-mask tayo lahat. Hindi. So it's only because ikaw, bisita ka sa ospital, madami na dumadami COVID, baka mahawa ka. So it's for your protection that they're telling you, mag-mask kayo. So ito ay ginagawa ng healthcare facilities para tumaas, para ma-protect yung people entering there. Yan po ang bahagi ng pahayag ni Department of Health Secretary Teodoro Herbosa. Samantala, bukod dyan ay nakumpirma rin ng kalihim ang tumataas na kaso ng COVID-19 cases dito sa Pilipinas, kung saan ang COVID-19 beds sa iilang ospital ay fully occupied na. Kamakailan lang ay nakapagtala ang Department of Health ng nasa 1,821 na panibagong COVID-19 cases dito sa ating bansa, kung saan nakapagtala rin ng kagawaran ng 13 COVID-related deaths sa nakalipas yan na mga linggo. Sa mga karagdagan pa nating balita, naniniwala si Private Hospitals Association of the Philippines o PHAPI President Rene De Grano na manageable pa rin naman ang sitwasyon doon sa mga pagamutang saklaw ng kanilang hanay. Ayon nga kay Dr. De Grano, ito ay sa kabila ho ng pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 at mga influenza-like illnesses sa buong bansa. Nananatili anyang manageable para sa kanilang panig ang utilization rate ng mga private hospitals dito sa ating bansa sa kabila yan ng naturang mga lumalabas na data. Ayon pa kay Dr. De Grano, dahil sa hindi na gaanong seryoso ang mga pinapakitang sintomas ng mga pasyente, lalo na yung mga mayroong COVID-19, ay hindi na mandatory doon sa mga ospital. Ang lalo na sa mga admission level ay hindi na ho mahigpit na husto yung mga protocols
lalo na kung hindi naman malala ang mga kaso ng COVID-19. Tanging mga home isolation na lamang ang kanilang inirekomenda. Maliban dito, ang mga pasyenteng naka-admit doon sa mga pribadong ospital ay nasa kategoryan lamang na low risk mula ho sa COVID-19. Habang ang iba ay tanging incidental cases lamang ang kanilang trato o treatment para ho sa naturang mga pasyente dahil ito ay nahawa lamang ng kanilang kaanak at iba pang mga malapit sa kanila. Kung maalala mga kabombo, una nang sinabi ni Health Undersecretary Eric Tayag na mayroon ng 3 pangunahing mga ospital sa buong bansa ang nakaabot na doon sa maximum bed capacity. Kinabibilangan ito ng Philippine Children's Hospital, National Kidney and Transplant Institute at Medical City. Pero nilinaw ho ng Health Secretary na si Teodoro Herbosa na naabot ng mga ospital nito ang kanilang maximum bed capacity dahil naman limitado lang talaga yung bilang ho ng bed units na inilalaan nila para sa mga pasyente ng COVID-19. Ito ay dahil na rin sa ibinaba na ang bilang ho ng mga ginagamit na bed capacity para dun sa mga pasyente na may COVID-19. Simula ho yan nung tinanggal na ang COVID-19 na public health emergency dito ho sa ating bansa. Samantala, kumapatay ng mga dagdag pang mga pag-uulat mula sa ating mga kasamahan dahil ang Department of Health raw muling binigyang diin ang kanilang pagsang-ayon na gawing legal ang medical marijuana dito sa ating bansa. Alamin natin ang detalye na yan mula kay Bombo Victor Liantino. Bombo Marlene, Bombo Dennis, nananatili pa ring buo ang suporta ng Department of Health sa panukalang gawing legal ang paggamit ng medical marijuana sa Pilipinas. Ito ang binigyan diin ni Health Secretary Ted Herbosa nang tanungin ito kung pabor ba ito sa naturang panukala. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, bagamat sila ay sumasang-ayon sa paggamit ng medical marijuana, tutol naman ang kanilang ahensya sa paggamit ng mga cannabis para sa recreation, pagtatanim at pag-aalaga nito. Suportado rin ng kalihim ang mga produktong gawa sa cannabis kung ito ay inhaled substances o oil. Git naman ito na marami na rin mga dalubhasang pag-aaral ang sumusuporta naman dito sa medical use ng marijuana para sa mga pasyenteng nakikipaglaban sa sakit na cancer. Karamihan anya sa mga cancer patient na gumagamit ng marijuana sa bansa ay pinagkalooban lamang ng tinatawag na compassionate use permit. Narito ang naging bahagi ng pahayag ni Health Secretary Teodoro Herbosa. On medical marijuana, my personal position, and I guess now the Department of Health's position, is that we are supportive of bills that will legalize medical use or medical indication of marijuana. And ito yung finished product na to. These are either inhaled substances or oils that you use, manufactured na siya, coming from marijuana or cannabis oil. So, ano yan, madami ng indication siya for cancer pain, glaucoma, several other indications, and may scientific basis na yan. Right now, merong nakakapasok niyan through what is called compassionate use permit, compassionate special permit. So, pwedeng ipasok yan for patients with cancer na kailangan siya. Pero mahirap at mabusisi. Kaya sinusupport ko yung medical use law legalizing medical use of marijuana. Kung maalala taong 2022, ilang senador ang nag-aalinlangan nga sa naturang panukalang nagmumungkahi ng mas mabilis na akses sa marijuana para nga sa medical use. Inilatag din ito ang ilang mga concern kung may sapat bang safeguard at proteksyon ang magiging pulisiya nito sakaling maging batas. Nakasaad nga sa House Bill 6783 na inihain noong Enero, ito ngang mungkahi na alisin na ang marijuana sa anumang uri o anyo nito mula sa listahan ng mga mapanganib na droga at substances sa bansa. Isa nga sa mga senador na nagpahayag ng suporta ay si Senador Robin Padilla at itinutulak nito na mas mapadali ang pag-access sa medical cannabis. Sa kabila nito, ang marijuana ay nanatili pa ring illegal dito sa Pilipinas. Ito rin ay tinuturing na isang mapanganib na gamot sa bansa kahit pa inalis na ito ng United Nations Commission sa listahan ng mga pinakamapanganib na narcotics. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Oras natin sa buong kapuluhan, 19 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Mga kabombo, nagsagawa ng walkthrough ang mga kinatawa ng Quiapo Church kasama ang iba pang mga hensya ng pamahalaan, lalo na yung lokal na pamahalaan ng lungsod ng Maynila at mga tauhan ng pambansang pulisya bilang paghahanda po yan sa prosesyon at ito yung tinatawag nating traslasyon ng Nazareno de Quiapo sa susunod na taong 2024. Layunin ho nito na tiyakin ang kaligtasan ng mga debotong inaasahan na makikiisa sa traslasyon procession sa darating na Enero 9 ng taong 2024 para huyan sa pista ng Nazareno de Quiapo. Nagsimula ho ang naturang walkthrough mula sa bahagi ng Quirino Grandstand at nagtapos naman ito dyan sa may area ng Minor Basilica at National Shrine ng Nazareno de Quiapo o mas kilala ho sa tawag na Quiapo Church. Kabilang sa mga nakiisa doon sa naturang aktibidad yung mga tauhan mismo ng Manila Police District at Hijos del Nazareno. Itong Hijos del Nazareno, mga kabombo, sila yung nangangasiwa doon sa daloy ng mga boto na hahatak doon sa lubid na ginagamit dyan sa andas ng naturang karosa ng Nazareno de Quiapo. Nakapo naman nag-escort ho ito doon sa mga partisipante na sinasagawa ho itong walk-through doon mismo sa ruta na daraanan ng prosesyon para naman sa naturang kapistahan pagsapit ng taong 2024. Sa pagtaya ng mga otoridad ay posibleng pumalo ng milyon-milyon ang darating para naman makibahagi sa naturang aktibidad, bagay na kinakailangan umano ng iba yung mga paghahanda. Samantala, umaasa naman ngayon ang Commission on Human Rights na magiging bahagi na ito ng investigasyon na isinasagawa para sa mga nangyaring patayan sa kampanya laban sa iligal na droga noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ayon kay Commission on Human Rights Chair Richard Palpalatok, hindi ikinukonsidera ng komisyon pagdating sa Drug War Review Panel ng Department of Justice sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Umaasaan ang komisyon na magkakaroon na ito ng aktibong engagement sa susunod na taon sa ilalim naman niya ng Marcos administration. Ang review panel ay unang sinimula noong taong 2020 bilang tugon niya sa tumitinding pressure ng anti-drug war na nagdaang administrasyon, lalo na sa panig ng International Criminal Court. Maalalang sa nagdaang administrasyon ni Pangulong o ni dating Pangulong Duterte ay libu-libong katao ang umunay namatay sa ilalim ng drug war, kung saan marami sa kanila ay nasawi sa mga ikinasang police operations. Ang drug war ay sinimulan mula nang umupo si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pamagitan niya ni dating Philippine National Police Chief at ngayon ay si Senator Ronald Bato de la Rosa. At ito nga po ay bahagi ng pagsasakatuparan ng naunang pangako ng dating Pangulo na noong panahon ng kanyang pangangampanya noong taong 2016 sa presidential elections, natatapusin niya ang problema sa illegal na droga. Sa loob ng 3 hanggang 6 na buwan, oras na siya ay maupo bilang Pangulo ng ating bansa. Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, 24 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Habang pa tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa iba pang mga update, lalo na doon sa mga isinagawa na kanina na Misa de Gallo sa iba't ibang sulok ng ating bansa, ay may mga update pa tayo hinggil ho dyan mamaya lamang. Samantala, lalo pang lumago ang remittances para naman sa ito ho yung kontribusyon ng mga overseas Filipino workers para sa ekonomiya ng ating bansa. At batay dito sa record ay umangat ng nasa 3.1% ang naging remittance ng mga overseas Filipino workers nitong buwan ho ng Oktubre. Kumpara ho yan sa naging remittance nila ng nakalipas na taong 2022 at kaparehong panahon na period na sinukat ng mga eksperto. Ito mga kabombo ay katumbas ho ng 3.33 na bilyong dolyar mula sa dating 3.23 na bilyong dolyar noon pong 2022. Ang mga perang ipinadala sa Pilipinas sa pamamagitan ho ng mga bangko ay umabot ng 3 bilyong piso o 3 bilyong dolyar. Katumbas ho yan mga kabombo ng halos 200 bilyong piso. At mas mataas ito kumpara doon sa 2.71 bilyong dolyar na naitala naman sa nakalipas na taon.
Ang pagtaas ng personal remittances mga kabombo ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay dahil sa magandang performance ng mga land-based overseas Filipino workers na may kontratang 1 taon o kaya naman ay mas mahaba pa kumpara ho dito. Kasama na yung magandang performance din ng mga Pinoy workers na nasa sea and land na may kontrata na mas mababa sa 1 taon. Sa kabuuan mga kabombo ay umaabot sa 30.57 bilyong dolyar ang naipasok ng mga overseas Filipino workers, 0.7% kumpara doon sa 29.72 bilyong dolyar sa nakalipas na taong 2022, bagay na inaasahan na magtutuloy-tuloy batay ho sa mga pagtaya ng mga eksperto hinggil pa rin sa usapin ng ekonomiya dito sa ating bansa. Bago tayo umusan mga kabombo, mga ka-Star Nation, dahil mainit pa rin na pinag-uusapan. Yung tungkol dito sa Jeepney Modernization Program at ganun din yung sinasabing posibleng pag-alis doon sa mga lumang-luma na mga jeepney na bumabiyahe. Kapiling ho natin sa ating linya ng komunikasyon si Ginoong Modi Ploranda, ang National President ng pinagkaisang samahan ng Chuper at Operators Nationwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito, together with me si Bombo Marlin Padiernos. Magandang araw po sa inyo. Direktahang tanong, Ginoong Modi, ano ho yung naging resulta ng inyong 2 araw na tigil pasada nung Huwebes at Biyernes? Ginoong Ploranda. Sa atin ay matagumpay at mula nung December 14 hanggang kahapon ay matagumpay tayong nakapag-launchad ng ating targeted strike, hindi lamang dito sa National Capital Region kundi sa buong bansa. At kung dito sa National Capital Region ay halos sumabot tayo ng 95% na paralisasyon at 85% naman sa iba't ibang mga rehiyon ng ating bansa. Tagumpay sapagkat mula dyan ay nakapag-vigil tayo, no? Nag-vigil tayo mula po sa harapan ng LTFRB upang idlik nga sa LTFRB na dapat ay kansilahin yung deadline ng December 31 na kung saan ay ayon na tayong payagan na makapag-renew ng ating mga PEO, ng ating mga franchise. Okay, Ginoong Ploranda, sa kasagsayan ho nitong tigil pasada na inyong pinangunahan, nakausap ba kayo ng mga opisyal ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board? At ano ho yung resulta? Kung maaari ho ninyong ibahagi, Ginoong Ploranda. Ito naman ay bagamat nagkaroon ng dialogue ng Monday ng hapon kay Chairman Guadis, pero hindi nagkaroon din ng maayos sa katugunan ng LTFRB sa ating kainian dahil ang sinasabi ng LTFRB ay wala na sa kanila yung kamay para kung sila yung magsususpindi, kundi na kay BBM na sa deklarasyon ni BBM na wala ng extension ang usapin ng modernization program. Sa atin naman ay sa ating kaya ginigit natin ay kansila yung deadline upang tuloy-tuloy tayong makapagserbisyo sa ating mga mamamayan ngayong pagpasok ng 2024. Okay. Ginoong Modi, ito lang may impact ba para ho sa inyong ipinaglalaban ng suspension ng consolidation ng mga traditional jeepney yung 2 araw na tigil pasada? Dahil kahit papaano, sabi nga niyan, hindi ka talaga kikita kung tigil ang pasada. At kung mas mahaba dito, syempre, mas matindi yung epekto. Pero kumusta naman yung naging impact ho sa hanay po ninyo, Ginoong Modi? Yung pinaka niyan, yung pinaka-impact niyan, yung una, ay pinatawag tayo ng chairman ng LTFRB. At kinausap nga tayo. Ayun lang ang problema ay sinasabi nga ni Chairman Guadis ay wala na sa kanyang kamay yung pagsuspindi dito sa usapin ng deadline ng December 31 kundi na kay BBM na dahil inanasa ni BBM na wala ng extension. Sa atin naman ay dapat ito ay masusing pag-aralan ng administrasyon ni Bongbong Marcos. Ano yung magiging epekto sa panahon na hindi na tayo payagan na makapag-renew at makapag-serbisyo sa ating mga mamamayan. Sapagkat ang direct effect niyan ay hindi lamang sa mga driver at mga operator, kundi sa buo, dahil pagbulusok ng ating ekonomiya ay may epekto niyan sapagkat walang masasakyan yung ating mga mamamayan patungo sa trabaho, patungo sa pagawaan, papunta sa mga pamilihang bayan.
May tanong din po ang aking katandem dito, si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Marlene, with your question to Ginong Modi Floranda. Ginoong Floranda, after this po, yung magkakasunod natin mga ikinasa ng mga transport strike at pagpaprotesta, what's next in line dito sa hanin ng mga traditional jeepney po? Magkakaroon pa tayo ng mga seri, ng mga pagkilos at tinatansya natin bago matapos itong December. Itong December, itong taon ng 2023, magkakaroon pa tayo ng isang malaking pagkilos. Nag-ano na lang to kung will ka ba o isang malaking marcha rally na tutungo sa Mindula. At ang kasunod yan ay itong darating na unang buwan ng January ay may malaking posibilidad na humantong ulit tayo sa transport strike. May dalawa pa tayong tinitingnan na pinag-aaralan natin kung muli tayo maglulunsad ng Wilgao, isang malaking rally nga sa LTFRB at sa Malacanang. At pangalawa ay magpapail tayo ng kaso sa Korte Suprema para magkaroon ng TRO itong implementation ng mambugo sa tuwad na modernization program ng administrasyon. So, ibig po ninyong sabihin, pagsapit ng January at hindi pa napagbigyan itong inyong kahilingan, ano ho ba yung mga gagawin po ninyo? Ano naman yan? Ano pang gagawin natin ng January kung wala na tayong prangkisa? Kasi ang batayan naman ng ating public transport ay franchise. Kaya kapag hindi na rin yung ating prangkisa, ay dapat magpapakita tayo ng may isang massive na napagkilos. Ito yung mas malawak at mas malawak na magaganap na pagkilos ng mga driver at operator at siyempre ng ating mga mananakay sapagkat ang epekto nga ng modernization ay hindi lamang sa mga driver operator kundi sa ating bansa. Mas malaki at baka 100% natin kapag hindi talaga tinugunan ng gobyerno yung ating panawagan. Pero doon po sa naging usapan ninyo nitong si Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Chofel Aguadis, may mga nakita ba kayong kaunting pag-asa man lang na mapagbibigyan ito pong inyong patuloy na ipinapanawagan sa pamahalaan? Hinggil usapin po. Yung ilang position ni Chairman Aguadis, actually, naman siya. Kung sa kanya, handa naman siyang i-stem. Yung ating i-stem yung ating prangkisa at pwede namang yan. Kaya nga lang, hindi na siya makasibo kasi dahil nga nagdanos na si BBM. Kaya sabi nga natin, yung announcement ng Presidente hindi ba kayang baguhin dahil ang nakasalalay dito yung ekonomiya at kabuhayan ng ating mga driver at mga operator. Kaya kahapon ay tumungo sa Mindula nga dahil ang isang malaking ang isang doon, wala pa, biglang umalis pala si BBM. At wala na naman dito sa ating bansa. Kahit nakakapag sa panahon na may mga kinakaharap na problema, kaya nawawala yung presidente ng ating bansa. Okay, balik po dito sa akin, Ginoong Floranda, doon sa mga nakalipas na tigil pasada, narinig namin ho na binabanggit po ninyo sa ating mga nakalipas na panayam at ganun din ang ibang mga grupo, yung sinasabing kawalan daw ng sinseridad ng panig ho ng pamahalaan dito ho sa usapin po na ito pagka kayo ay nagkakaroon ng dialogo. Sa nakalipas ho naman na pakikipag-usap po sa inyo ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, sa palagay ho ninyo, sa tingin po ninyo nakita nyo ba yung sincero naman ng gobyerno doon sa kanilang panig hinggil ho dyan sa usapin po na yan, Ginoong Floranda? Ano naman tayo kasi siyempre ang LTFRB naman ay meron pa rin mas mataas sa kanya si BBM o si Secretary Jim Bautista. Dalawa lang naman na mag-decide yan yung Secretary at saka yung Pangulo. Nabagamat sa ngayon ay naglalabasan na yung ng mga ating mga senador, ng ating mga congressman at talagang inano nga ng mga congressman huwag ituloy yung modernization kasi nakikita nila yung epekto. Ganun din yung ating mga senador, sa pangungunan ni Senadora Gresco, nakikita nila hindi napapanahon yung tinutulak na modernization. Sa panawagin nga nila, huwag din ituloy yung usapin ng modernization. Kasi hindi natin makita, bakit hindi ito nakikita ng administrasyon, bakit hindi ito nakikita ng DOT at ng LTFRB, yung posisyon ng mga iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan. Talagang nagsasabi, huwag niyo ituloy ang modernization sapagkat talagang bubulusok yung ating ekonomiya, mawawala na mas maraming trabaho yung ating mga mamamayan. Sapagkat pag nawala ng trabaho ang mga driver operator, automatic na mayroong almost mga 3 million
na mawawalan ng trabaho sapagkat maraming umaasa sa ating sektor. Nandiyan yung vulcanizing, nandiyan yung auto supply, nandiyan yung maliliit na mga karinderya, nandiyan yung mga, sabi nga natin, nabubuhay sa lansangan na mga mamamayan. Ito automatic mawawalan din ng kabuhayan. Ano yung magiging kabuhayan ng mga mamamayan na mawawalan ng trabaho sa usapin ng modernization program? Okay, with that, maraming salamat po, Ginoong Modi Floranda, at kami makikipag-ugnayan ng patuloy sa inyo pong hanay para malaman ho ng mga kababayan natin. Mahirap naman na masurpresa sila dito ho sa mga ipinapairal ho na tigil pasada at the very least ay maipahatid ng Bombo Radio Philippines kung meron bang tigil pasada o wala. Tagahatid lang kami nitong mga impormasyon ho na kumbaga at stake naman talaga malaki ang epekto dun sa ating mga mananakay. Maraming salamat po, Ginoong Modi Floranda. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang presidente ng pinagkaisang samahan ng Chuper at Operators Nationwide o kilala sa tawag na Piston. At yan ho ay dahil dun sa pinatupad nila na 2 araw na tigil pasada, lalo na ho dito sa Kalakhang, Maynila. Pero may mga lugar din na nagpairal ng kapareho dun ho sa mga lalawigan na may mga kabilang din sa grupong Piston at dun sa mga nakisali din na galing sa ibang hanay o ibang grupo ng mga Chuper at Operators Nationwide ho yan, mga kabombo. Sa pagpapatuloy ng ating mga pagbabalita, nakikita ng grupong World Trade Centers Association ang paglago ng exhibition industry sa susunod na taon. Ito ay kasabay na rin ng patuloy na pagdami ng mga stakeholders na sumasama sa naturang industriya. Buo-buo ng partnership at nakikipagtulungan sa pamahalaan para mapalago ang naturang sektor. Ayon kay Pamela Pascual, ang board member ng naturang organisasyon, pinapasok na ang exhibition industry ang global economy sa pamamagitan ng malaking ambag sa ilang uri ng kalakalan na nakadepende rito. Kinabibilangan ito ng mga industriya na manufacturing, construction, food and beverages, packaging, heavy equipment, agriculture, fisheries at gayon na rin ng marami pang iba. Lumawak na anya ang impluwensya ng naturang industriya sa pamamagitan niya ng public-private partnership at iba pang mga engagement pagkatapos ng mahaba-habang pandemya na naranasan ng ating bansa. Malaki rin ang ambag nitong bilang ng mga trabaho sa mga mamamayan ng Pilipinas na lalo pang nakakatulong para mapalago ang ekonomiya ng ating bansa. Ang exhibition industry ay ang industriyang binubuo ng mga kumpanyang nagpo-promote ng mga events, mga nagpaparenta ng espasyo para sa malalaking okasyon, commercial at artistic performance at marami pang iba. Sa karagdagan pa nating balita, matagumpay na sumasailalim mga kabombo sa evaluation ng Department of Social Welfare and Development ang aabot ho sa 4 na rang senior persons deprived of liberty. Itong mga bilanggo dyan sa maximum at medium security compound ng ilang piitan, lalo na sa Puerto Princesa City dyan sa Palawan. Layunin ho ng evaluation na ito na matukoy kung sila ay pasok doon sa makakakuha ng social pension ng ahensya ng pamahalaan. Ito ay isinagawa sa pakikipagtulungan na rin ng Bureau of Corrections at City Social Welfare and Development Office sa naturang lungsod. Ayon nga kay Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary Irene Dumlao, sa ilalim ng kanilang programa, makakatanggap ng kaukulang tulong yung mga kwalipikadong senior citizens na sa 500 pesos po ito kada buwan o kaya naman ay 6,000 pesos taon-taon na pensyon. Kabilang sa mga lugar na sumailalim sa evaluation ng Department of Social Welfare and Development ay ang Mimaropa Region, itong area ng Southern Tagalog, at ang office na nakakasaklaw dito ay ang senior citizens, senior groups at mula ho yan sa Iwahig Prison and Penal Farm sa Central Station. Nanawagan naman ang mga opisyal na pabilisin ang naturang mga proseso at pakikipagtulungan upang maisakatuparan ang karampatang tulong para doon sa mga bilanggo at kasama ho dyan yung iba pang colony, maging yung Santa Lucia colony sa Puerto Princesa City, at ito ay paunang hakbang pa lamang para sa patuloy ng mga kwalipikadong senior citizens na inmates ay mabigyan ng kaukulang tulong. Bukod dito mga kabombo, na mahagi rin ang Puerto
Puerto Princesa City Social Welfare and Development ng mga identification cards. Yan ay para sa Office of Senior Citizens Affairs na nakikipag-agapay din sa kanilang mga programa upang makaabot yung mga biyaya doon sa mga senior citizens kahit sila man ay nasa loob ng mga piitan. Samantala, magandang balita po dahil ang dagdag sweldo raw sa mga kasambahay sa Metro Manila epektibo na sa pagpasok ng susunod na taon. Ang presyo naman ng Noche Buena products na hindi sumusunod sa price guide, inaayos ng manufacturers at retailers, ayon niya sa Department of Trade and Industry. Yan ang tinutukan ni Bombo Kelly Cordero. Asahan na tataas ang sahod ng mga kasambahay sa National Capital Region sa pagpasok ng bagong taon. Ito ay matapos aprubahan ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang dagdag 500 pesos sa buwan ng sweldo ng mga kasambahay. Dahil dito, magiging 6,500 na ang bagong buwan ng sahod ng mga kasambahay sa Metro Manila. Habang ang mga kasambahay sa Caraga Region naman ay magiging 5,000 na ang buwan ng sweldo. Inaprubahan din kasi ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang 1,000 pesos na dagdag sahod sa mga kasambahay epektibo sa January 1, 2024. Bukod pa rito, magkakaroon din ng 20 pesos na dagdag sweldo sa mga manggagawa sa Caraga na epektibo rin sa pagpasok ng bagong taon. Pero hindi pa dyan nagtatapos dahil sa Mayo naman ng taong 2024, panibagong dagdag sahod pa dahil may aumento na namang 15 pesos sa mga manggagawa sa Caraga Region. Samantala, sa ibang balita naman, ang presyo ng ilang produktong pang Noche Buena na hindi nakasunod sa price guide na itama na ng mga manufacturer at retailer ayon sa Department of Trade and Industry. Ito ay matapos lumagpas sa price guide ang halaga ng ilang produktong pang Noche Buena. Pero hindi ito nabigyan ng notice of violation dahil hindi naman umano prime commodity ang Noche Buena items. Meron din po kaming nakalap na statement mula sa ibang retailers na kaya naman po hindi daw po sila nakakasunod sa price guide kasi naubusan na daw po ng stock yung isang retailer at bibili siya from another retailer. So, retailer to retailer na po ang bilihan kaya medyo mataas po ang kuha at mataas daw po ang benta nila. Yan ang bahagi ng pahayag ni Assistant Secretary Amanda Nograles ng Department of Trade and Industry. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa karagdagan nating balita, muli na namang ipinakita ng Pilipinas ang matatag nitong ugnayan matapos ang matagumpay na pagsasagawa ng isang maritime partnership exercise ng mga sasakyang pandagat nito dyan sa bahagi po ng West Philippine Sea. Ito ay may layunin na mapalakas pa ang maritime cooperation ng Pilipinas at ng bansang India at upang isulong na rin ang mga kinakailangan pang pamamaraan pagdating sa rules-based order. Kabilang sa mga barkong naglayag ay ang BRP Ramon Alcaraz ng Pilipinas at Insa-Kamat mula naman ho ito dyan sa bahagi ng India. Kung maalala mga kabombo, nito lamang araw ng Martes nang dumating sa Port of Manila ang Insa-Kamat at yan ay kinalululanan ng Indian Navy. Ito ay isang klase ng anti-submarine corvette na bunyo mismo mga kabombo at binalangkas at isinaayos mismo ng naturang bansa. Ibig sabihin, qualified na makabuo ng ganong klase ng pasilidad ang naturang bansang India na makakatulong naman dito sa ating bansa para sa pagsasakatuparan ng modernization effort. Ginawa nga ng Pilipinas at India Maritime Partnership Exercise dyan sa West Philippine Sea sa kabila huyan ng naitatalang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at ng China sa pinagagawang teritoryo sa naturang parte ng karagatan. Samantala, batid umano ng mga senador na malabong makalusot sa ngayon sa kanilang kapulungan ang anumang pagbabago sa saligang batas. Inamin ni Senator Cynthia Villar na mahirap makalusot sa Senado ang panukalang amyendahan sa 1987 Constitution dahil sa magkakaibang pananaw ng mga miyembro ng Upper House of Congress. Kasunod na rin ito ng paghahain ng Committee on Constitutional Amendments and Revision
Commission of Codes Chairman Robin Padilla ng resolusyon na nagsusulong ng charter change sa political provisions ng saligang batas. Nagpahayag din ang Kamara na muling bubuhayin ang Chacha para amyendahan ang economic provisions. Ayon pa kay Villar, kung ang buong Senado ang tatanungin ay malabo itong magkaroon ng suporta sa ngayon dahil yan sa pangkalahatan ay kinokontra ito ng mga Pilipino. At bukod dito, duda rin si Villar na magalaw at tatamaan ang ibang mga probisyon ng saligang batas kahit pa ang sinasabi ng ilang kongresista ay economic provisions lamang ang aamyendahan. Sa pag-usulong naman ng Chacha para sa political provision, sinabi ni Villar na mukhang mahihirapan si Padilla na kumbinsihin ng mga kapwa senador hinggil sa kanyang naging panukala. Dagdag pa na senadora sa kanila na mga titingnan at pag-aaralan ang resolusyon ni Padilla pero sa tagal niya sa politika ay hindi dapat nagtutulak ng isang polisiya na inaayawan ng mga tao dahil hindi ito kadalasang nagiging matagumpay. Samantala, inilabas ng provincial government ng Bulacan ang isang memorandum na humihiling sa publiko na muling magsuot ng face mask. Lalo na kung dadalo sa malalaking pagtitipon. Ito ang isa sa mga nauna na resolusyon o pagkilos ng lokal na pamahalaan kasunod ng paglobo na naman ng mga kaso ng flu-like illnesses. Sa ilalim ng Memorandum 12/2023-658 na inilabas ni Bulacan Governor Daniel Fernando, hinihiling nito sa mga mamamayan ng kanilang probinsya na magsuot muli ng face mask upang mapigilan ang pagkalat ng mga respiratory diseases sa buong probinsya. Bagamat hindi mandatory, sinabi ng gobernador na makakatulong naman ito upang maprotektahan ang publiko laban sa pagkakahawaan ng mga sakit, hindi man na COVID, ay meron ding mga posibleng maitawid sa pamamagitan ng direktang pakikipag-usap o kaya naman ay pakikipaghuntahan ng walang gamit na face mask. Partikular na tinukoy dito yung mga nakakatanda, very prone sa mga sakit at mga individual na may respiratory infection, may mga buntis na delikado rin ang kalagayan at iba pang may mga dinaramdam na sakit. Maliban nga dito mga kabombo ay tinukoy din doon sa memorandum ang hindi pa bakunadong mga individual mula sa COVID-19 kasama ang mga individual na nakakaranas o nakakaramdam ng mga sintomas na katulad ng sa COVID-19. Ayon pa sa provincial governor, patuloy pa rin ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa naturang lalawigan kasama na mga nagkakaroon ng trangkaso at kinakailangan ang paggamit niya ng face mask na isa sa mga paraan upang makakatiyak na protektado pa rin ang mga ito sa kumakalat na mga sakit. Samantala, matapos ang isinagawang operasyon ng mga tauhan ng Philippine National Police Drug Enforcement Group, matagumpay nitong nakumpiska ang tinatayang aabot sa 250 grams ng pinaghihinalaang shabu. Ang operasyon ay kinasahan ng mga otoridad katuwang ang Philippine Drug Enforcement Agency sa Barangay North Signal sa nasabing lungsod. Ayon kay Philippine Drug Enforcement Group Acting Director Police Colonel Jonicio Bartolome Jr., kasabay ng isinagawang operasyon na aresto ang mga sospek na kinilalang sina Mark Christian Saldo, Woody Casio de la Cruz at Charlie Corpus na kung saan nakuha sa lugar na pinangyarihan ng operasyon at sa pag-aari ng mga sospek ang tinatayang aabot sa 1.7 million pesos, 1,000 na mga bande o mga budol money at isang sling bag. Sa ngayon ay nasa kusodiyan na ng mga pulis ang mga naarestong sospek at dinala na rin ang mga nasabat na ebidensya sa Special Operations Unit ng Philippine Drug Enforcement Group para naman maidokumento. Ang mga droga naman ay dinala sa Regional Forensic Unit ng Regional 4A o doon po sa Calabarzon sa bahagi po yan ng Calamba City sa Laguna. Inihanda na rin ng pulisya ang kasong ihahain sa sospek na may kinalaman sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Dako na tayo sa mga balita sa mga lalawigan mga kabombo. Kuha tayo ng update dun sa ano kaya itong bumulabog sa unang araw ng Misa de Gallo dyan sa bahagi po ng Iloilo. Alamin natin sa naging pag-uulat ho mga detalyeng nakalap ng Bombo Radio Iloilo.
Tatlong patay sa malaking sunog na tumupok sa humigit kumulang 50 kabahayan sa barangay Salvason, Habog-Habog, Molo, Iloilo City. Ang mga pinaniniwala ang namatay ang mga miyembro ng pamilya Hitano kung saan tinuturong nagsimula ang apoy. Kabilang sa nasawi ay ang madre de pamilya na isang stroke patient, anak nitong lalaki na si alias Nel at 10 taong gulang na babaeng anak ni Nel. Sa panayam ng bombo radyo kay Fire Superintendent Melanie Habawel, Iloilo City Fire Marshal, sinabi nito na sa inisyal na investigasyon, lumalabas na bago ang sunog, nag-away ang magkapatid na sina John Paul Hitano at ang nakatatandang kapatid na si Jeffrey Hitano na nakatira rin sa nasabing bahay. Kasunod ng kanilang away, doon na nagsimula ang apoy. Hindi pa matukoy kung anong totoong pinagmula ng sunog. Isa sa tinitignang anggulo ay sinadya ang panununog ngunit patuloy pa itong iniimbestigahan. Pansamantala namang nananatili sa ngayon sa Baluarte Elementary School ang nasa 50 mga pamilya o 188 na mga individual na biktima ng sunog. Ang involved is populated na residential area. Meron din tayong 3 casualties na parang hinalaan namin na doon nag-umpisa yung sunog. Sa bahay na yun, may 3 tayong casualties doon. Isang 65 years old, isang 27 years old na male. Yung 65 years old is female. And then isang 10 years old na female. Si Fire Superintendent Melanie Habawel. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Samantala, yung Filipino community sa Japan ay ilan ho sa kanila dismayado at nanghihinayang na hindi nila masisilayan yung pagdalaw ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para naman ho sa pagdalo dyan sa Association of Southeast Asian Nation and Japan events sa bahagi po ng bansang Japan. Alamin natin ang mga nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Legazpi. Inaasahan na magiging mabunga ang pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Tokyo, Japan para sa Association of Southeast Asian Nations Japan Friendship and Cooperation Summit. Ayon kay Pombo International Correspondent Josel Palma, nadismaya at malaki ang panghihinayang ng mga Filipino community sa Japan dahil hindi anya magkakaroon ng pagkakataon na makadaupang palad ang Pangulo. Itinuturing sanang magandang pagkakataon ng mga Pilipino sa Japan na makausap si Pangulong Marcos upang maihayag ang ilang mga issue na kanilang kinakaharap. Nabatid kasi na ang naturang summit ay inorganisa ng pamahalaan ng Japan, kaya pawang mahahalagang usapin at meetings lamang ang tututukan. Samantala, ayon kay Palma na inaasahan na muling ipa-follow up ni Pangulong Marcos ang mga business deals na ipinangako ng Japan sa Pilipinas sa pagbisita nito noong Pebrero. Inaasahan rin ang bilateral meeting nito kay Prime Minister Fumio Kishida at Japanese Emperor Naruhito. Ito na sana ang the best Christmas gift ng ating Pangulo na makikipagpanayam sa ating mga Filipino community dito. Inaasahan na lang natin na sa balang susunod na mga araw makabalik ulit dito ang ating Pangulo. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romela sa Cagayan 1000 nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Ang curfew naman sa mga menor de edad ipinatupad sa lungsod ng Cebu ngayong holiday season. Yan ang pag-uulat ng Star FM Cebu. Ipinatupad na simula kagabi nitong lungsod ng Cebu ang curfew para sa mga menor de edad simula alas 10 ng gabi hanggang sa alas 4 ng madaling araw bilang bahagi ng security setup ng Cebu City Police Office ngayong holiday season at sa pagsisimula ng Misa de Gallo. Inihayag ni Police Lieutenant Colonel Janet Rafter, Deputy City Director for Operations ng Cebu City Police Office, na ito ay para maiwasang pag-alagala sa mga lansangan ng mga kabataan, lalo na ang nasa ilalim ng impluwensya ng alak o droga. Sinabi pa ni Rafter na ang mga menor de edad na hindi susunod sa curfew ay dadalhin sa Department of Social Welfare and Services na nakatalaga sa kada barangay ng lungsod. Gayunpaman, nilinaw nito na ang mga menor de edad ay maaari pa ring dumalo sa Misa de Gallo kung kasama ang kanilang mga magulang o may kasamang nasa hustong gulang. Umapila naman ito sa mga magulang na bantayan ang kanilang mga anak ngayong Kapaskuhan upang hindi masangkot sa anumang kaguluhan o sa mga iligal na gawain. Samantala, nagpapakalat naman ng hindi bababa sa 500 tauhan ng pulisya sa 34 na mga simbahan dito kung
saan 22 sa nasabing bilang ang mas tinutukan ng mga otoridad. Maliban sa mga pulis, ipinapakalat din ang Task Force Kasaligan Volunteers at Force Multipliers kabilang ang mga barangay tanod upang masiguro ang seguridad ng mga dumalo sa misa. Position sa manning security forces within the churches and its vicinity are the PNP, kanang RMFB, and we also have the Task Force Kasaligan, the Force Multiplier from the city government, and BPSO. So this is not pa including the other volunteers. We are appealing sa mga guardian, mga minor de edad na please confine your minor children or your minor kids. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Binatikos ng United Nations ang kaparaanan na ginagawa ng Taliban government sa Afghanistan sa mga babaeng inabuso. Ang mga biktima kasi ng abuso ay kanilang ikinukulong para rin anya sa kanilang proteksyon. Ayon sa United Nations Assistance Mission in Afghanistan, ay lalong tumataas ang bilang ng mga pang-aabuso ng Taliban government sa mga kababaihan sa Afghanistan. Mula sa pamunuan ng Taliban ang Afghanistan noong taong 2021 ay tumaas ang bilang ng mga hindi tamang pagtrato ng gobyerno sa mga kababaihan. Ilan sa dito ay ang pagbabawal sa mga kababaihan na mag-aral, ganoon din ang pagpasok sa pagtatrabaho. Ginit din ng grupo na hindi tumutupad ang Taliban sa naging pangako nila noon na hindi sila magiging mahigpit sa mga kababaihan. Bombo Sports News. Yung delegasyon galing ho dyan sa Hilagang Luzon para dito sa Batang Pinoy events. Alamin ho natin kung paano nga ba sila naghanda. Habang dito naman sa Metro Manila ay puspusan na ho ang kanilang preparasyon para sa event. Magsisimula ngayong weekend. May pag-ulat ang Bombo Radio Vegan. Handang-handa na ang delegasyon ng Ilocos Sur sa kanilang pakikilahok para sa Batang Pinoy 2023 na magsisimula bukas December 17 at tatagal hanggang December 22 sa Metro Manila na siyang host ngayong taong ito. Sa panayam ng Bombo Radio Vegan kay Edwin Lianes, Philippine Sports Commission Regional Coordinator, wala anyang problema pagdating sa suporta para sa mga atleta dahil ibinibigay naman umano lahat ng provincial government ang kanilang mga pangangailangan. Ang delegasyon ng Ilocos Sur ay binubuo naman ng 171 na coaches at ng mga young athletes. Inaasahan nito na magiging maganda ang resulta ng kanilang pagsali para sa National Championship event dahil puspusan anyang paglalaan ng oras ng mga atleta upang makapagsanay. Sa paghahanda po 100% naman po na nakahanda tayo. Lahat po ng suporta ay binibigay po ng ating mahal na gobernador, si Governor Jerry Singson. Kung anong kailangan, tinatanong naman po niya at binibigay naman po niya. Lahat po naman sila nakahanda, so siyempre ang mga kalaban po handa rin. Siguro ipagdasal na lang po natin yung mga atleta natin na makamit nila yung gusto nilang. Alam naman natin po na national championship ito, so matitindi rin po ang kalaban, pero sa amin po nakahanda naman po ang atleta ng Ilocos Sur. Maliban dyan, inihayag din ni Dindin Orquiaga ng Philippine Sports Commission na patuloy naman ang pagdating ng mga atleta sa venue at inaasahan nila na aabot sa 19,000 ang mga makikilahok dito. Anya mahalaga ang ganitong klaseng grassroots program ng gobyerno dahil itong nagiging susi upang ma-develop ang kakayahan ng mga batang Pinoy sa larangan ng sports at matulungan sila na maging professional athlete. Dagdag nito, naaasahan naman nila na sa pamamagitan ng pagdaraos nitong event ay muling madiskubre ang mga atletang magbibigay karangalan sa bansa. Sa paghahanda naman po, nagsisimula na pong dumating ating mga kalahok galing sa mga iba't ibang probinsya ng Pilipinas. Tapos po, we are preparing din po for the opening on Sunday. So we will have a grand opening po. On Sunday we have invited po mga secretary, mga guests po natin from the different LGUs po. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vegan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Maylin Cabanilla para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo at Kester Nation, narito pang Orasya Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father,
we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabombo at K-Star Nation, muli sa atin pong Christmas Countdown, 9 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na nakalikad sa takna sininga launa. Balik diri sa pagpangalagad sa nga bombo hanay sa udto kagkaron sa aton sininga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. One man. Siyam na lang kadlaw kag Pasko na. Sa gihapon ini mo lagari mo ang kurman Bombo Siyam Blanco Hovera. Standby kay Chikironta ang linya sa aton sinima Bombo reporters nga nagtutok karon sa sining sunog nga nagluntad sa may West Habog-Habog distrito iya sa Molo. Kung sa din ang Bureau of Fire Protection diri ginkumpirmar nga 66 ka mga panimalay ang naupos gid sa kalayo kag may 3 nga ginbawian sa kabuhi. Check-karon man naton karon kung paano diri na trap ang 3 sini ka mga ginbawian sa kabuhi sa nagluntad sini nga sunog. Ining sunog ang makabig man naton isa sa mga trahedya nga natabo sa bulan sang Disyembre diri sa syudad sang Iloilo nga nag-utas sang 3 sini ka mga kabuhi. Si Bombo Hana Andasa nag-standby sa iya sini nga follow-up report. Bombo Hana sa report, please come in. Bombo Trump ginkumpirma sa Bureau of Fire Protection nga sa 66 tanan ka mga panimalay ang naupos sang kalayo sa Zone 3 Salvacion Habog-Habog Molo, Iloilo City. Sa 64 diri ang totally damaged kag 2 naman diri ang partially damaged. Sa interview sa Bombo Radio kay Fire Superintendent Melanie Habawel, ang Fire Marshal sa Bureau of Fire Protection Iloilo City, iyagin pahayag nga nagumpisa ang sunog takna alas 4:29 sa aga kag ang ining nga lugar populated kag residential area kung sa diin kung may ginabulubanta nga may ara sa 300 meters halin sa highway padulong sa nasunugan nga area. Malayo kag sulodlon gid ini katama a Bombo Trump. Nadugayan man ang mga bombero sa pagpulong sa nga sunog kay di sulodlon gid bala katama kag makalabot gid lamang ang fire truck sa guwa nga parte. Naglabot man sa masobra 2 ka oras ang ila pagpulong diri kag gindeklarar naman ang fire out alas 6:59 sa aga kag kasunod man diri ang pagkita sang 3 ka mga bangkay nga naupos gid sang kalayo. Sa balay nga gintunaan sang kalayo amo ang balay ni kagawad Nestor Hitano nga nagaobra man na bilang security guard kag night shift ini siya kung sa diin alas 6:30 na ini nakahalin sa ila nga balay kahapon kag subong gid lamang nga aga nakabalik nga wala na ang iya iban nga miyembro sang pamilya. Kaupod na diri ang iya asawa nga si Elizabeth Hitano, 65 anyos, nga na-stroke man ika-4 na nga beses,
kag gina-maintenance kontani. Nadalaman sa sunog si Niel Hetano, 27 anyos, anak ni kagawad kag Elizabeth, kag ang pulo o kon ang 10 years old nga babahi, ang apo nanday kagawad kag ni Elizabeth Hetano. Kung makitaan ka ina ang ilang mga bangkay Bombo Cham, pasensya gid lamang no sa mga nagakaon no, pero totally burned na gid ang mga patay. Kag kung imo pigliton abi, for example, abo lang gid ang imo nga makuha diri, kag hindi ma-identify bala kung babahi o kung lalaki gani ini sila. Apang man sa konfirmasyon man sa family member nga si kagawad Nestor Hitano mismo, na kilalaan ang mga ini. Kag suno man gani kay Fire Superintendent Melanie Habawal, padayon sa gihapon ang ila investigasyon sa gintunaan gid sang sunog, kay ti hindi lang man ng isa ka anggulo ang ilang tutukan, kundi halos tanan nga mga possibilities. Kag ang total damage man diri naglabot man sa kinabulubanta nga 6.6 million pesos. Yari bala kay pamatian naton ang pahayag ni Fire Superintendent Melanie Habawel, ang Fire Marshal sa Bureau of Fire Protection Iloilo City, para sa dugang nga impormasyon. Nakatanggap tayo ng tawag na may may sunog sa area ng Barangay Salvacion, Abog-Abog, Mulo. 4:29 in the morning. And then ang involved is populated na residential area. And then may naka-fire out tayo ng around alas 6 ng umaga, 6:59 ng umaga. Mayroon tayong 72 families na recorded na affected, 66 na bahay, at out of 66, ang 64 dito ay totally damaged at may 2 partially damaged na bahay. Mayroon din tayong 3 casualties, ma'am, na sa parang hinalaan namin na doon nag-umpisa yung sunog sa bahay na yon. May 3 tayong casualties doon. Isang 65 years old, isang 27 years old na male, yung 65 years old is female, and then isang 10 years old na female. Yes po, ma'am. Yung 3 po ba is relatively po talaga na magkapamilya? Yes, ma'am. According doon sa husband nitong 65 years old na casualty natin, na anak niya, yung 27 years old, at saka apo nila yung 10 years old. Okay. Ma-identify na po ba natin, ma'am, kung ano po ba yung pinagsibulan talaga po ng sunog? Sa ngayon, ma'am, hindi pa kami makabigay ng conclusion kung ano yung pinanggalingan ng sunog, kasi marami tayong tinitingnan din na anggulo kung paano nagsimula yung sunog. Nabatian ang pahayag ni Fire Superintendent Melanie Habawel, ang Fire Marshal sa Bureau of Fire Protection Iloilo City, Bombo Cham. Sa di na karoning mga nagkalasunugan, Bumbuhana? Ang nagkalasunugan in Bombo Cham, ginpaproceed ini sila sa evacuation centers o kon dira sa may Baluarte Elementary School. Agod man na mahatagan man sa mga ilang mga kinahanglan, kasubong lamang sa mga food packs dira Bombo Cham. Sige. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombohana sa imo siniyang report. Rejoin the report from Bombo Sol Binyas. Sa sining trahedya sa aton sining mga kabombo. Dugangan pa nga may ginbawian sang kabuhi, nangin emosyonal ang mga nagkalasunugan o kung ining mga biktima. Check tabla ang rejoin the report ni Bombo Sol Binyas direktamente sa distrito sang Molosol. Sa report, please come in. Yes, Bombo Cham, nangin emosyonal gid ang mga nasunugan diri sa may Barangay Salvacion, Habog-Habog, Molo. Diri sila subong hamtang sa Baluarte Elementary School nga amo ang evacuation sa mga nasunugan, kag di consolidate lang sa liwat no, 3 diri ang patay, 66 tanan ang panimalay nga nasunog diri, ang 64 ang totally burned, 2 ang partially diri, kag sa kabilugan diri mayara sang 72 ka pamilya ang apektado. Kag asubong Bombo Cham, ang pinaka-latest nga numero
naton nga ti yari subong iya sa may Baluarte Elementary School. Nagdangat na ini sa masobra 50 ka pamilya kag ti 100 o nagalapit na sa 200 ka mga individual ang yari subong sa ang Baluarte Elementary School kag kalabanan sini sa ila or mostly gid sini Bombocham kay titanan man diri sila apektado or nangin biktima sang sunog nga nagluntad nga ti nadulaan sila sinisang puluyan mga gamit diri importante nila nga mga dokumento kag ti ang iban diri mga kasapatan Manila nga kalabanan sa mga pumuluyo ang nangin emosyonal sa natabo diri Bombocham kag isa diri amo si Ma'am Regina de la Cruz, isa ni siya ka ahente sang insurance company kag suno sa iya diri bali nagbugtaw ini siya sang maaga pa Bombocham para kung tani maligo bala sa ila nga bomba kay ti majaging nagaplano ini siya nga majaging hindi mag-asimba tapos dito na tingala ini kay ti may naga-aso na bala Bombocham kag ti do nag-ibwal na gid ang kalayo diri kag didto ginpukaw yan na sini ang iya nga bana nga nagakatulog sang time nga naga-ibwal na ang kalayo at the same time ining 19 anyos niya nga bata nga babayi para salbaron ang ilang nga lawas. At the same time, ang ilaman nga mga ido nga ti yara sa 12 initanan kabilog diri Bombocham pero ang isa is napaslawan gid o kun napatay diri no. Pero ang nasalbar nila naubos gitong ang tanan kuno nga gamit sang iya nga bata nga ning eskwela nga first year college diri sa isa man ka eskwelahan sa or universidad sa syudad sang Iloilo. Kag dito na Bombocham wala na gid sila may nakuha nga ti mga importante man nga dokumento. Ang bayo lang gid sang bana niya, mga pila lang kabayo, mga amo lang ginatanan Bombodoni pero ang isa niya kabata diri kay ti apat ini sila tanan mo sa isa ka balay o kun sa balay nga ginatiniran nila. Ang pinakamagulang sini nga bata nga nagapangidaron sang 25 ang yara iya bag-o lang gid naghalin sang time nga ti nga muti kanila nga may natabo nga sunog kag ti nag-obra sa Bombocham kag amo na ang ginapangayuan niya man sang bulig subong kay naghidibion siya wala gid sila sing masuksok kag ati amo na gani ang atubangon nila bala ang Paskwa kag at the same time ang bag-ong tuig nga wala sing panimalay. That's why ang iya sini nga bana nagbalik pa gani sang subong pangita pa dito sang mga posible magamit pa nga mga sin kay ti obrahon nila kuno nga pwede bala mahayub-hayub lang bisan hayub-hayub nga balay para ti may maistaran sila bisan temporarily lang gid Bombocham. Aton bala pamatian si Ma'am Regina de la Cruz. Bali, ano natabo ko? Matiyaging tani ako sang aga, nagwa ako, mabomba ako tubig, ay maligo ko, paglagwa ko, kita ko kay buwal ng kalayo, taas ng ginang kalayo ya. Gindali-dali ko lang pukaw ang bata ko, yawan pa ko pukaw, ang ginsalbar na lang namon, mga ido na lang namon, kaglawas na lang namon, may gani si Banaw nakabitbit sang umuna ko. Bali, ano ni ma'am, pila kabilog ka mo ma'am sa balay niyo ma'am? Kag ano ang balay niyo ma'am? Ang balay light materials lang kami, apat kami, kag tapos ang 12 ka ido, so ang ido nga isa nasunog kay wala ko gali na salbar. Bali 11 tanan ka ido ang nabuking. 11 lang ka ido ako na salbar kay wala ko kabalbong nga wala ko gali na sulod sa bagang isa ka papi. Papi sila ma'am. Bali ano ni ma'am, ang mga imo ma'am nga family ma'am, pila ka mo tanan? Apat kami sa balay, ang bana ko kag duha ko ka bata. Bali ano pa mo sang time nga to ma'am kakatulog ka mo? Katulog ang bana ko kag ang bata ko kay ako ya nagbangon ako ya kay gaplano ko majaging ko halin sa mulo pa gimbal tani mo nagbomba na ko tubig ay maligo ko tani may gani wa pa ko kalakat kag na ano. Pila ka bilog imo di ma'am nga ano ma'am nga bata ma'am kag pila edad ya? Ang akon nga subang ma'am 25 kag ang akon ni agot 19. 19. Oo. Ang agot ang akon subang niya wala kay ara siya sa ta obra kaina bagulan siya gani di halin mo kay ano to siya nalakato sang ngita to sa pagkaon kag mga ido namon. Bali ano gid to ma'am tanan gid ma'am pati mga papeles yun na sunog. Sunog gid ma'am amo lang gid ni bayo ako nang bayo na bitbit ni banahon ang mga papilis namon wala pati bayo ka bata ko kag sa eskwelahan gid ma'am. Ma'am ano panawagan niyo ma'am please syempre para mabuligan man maka-extend na giban nga agency sang bulig. Ngani back to zero na kami ambot kun paano na lang kami sini. Mapasko na dugay-dugay kag New Year wala kami may balay. Bali ano ni ma'am, ang dire lang kamo danay maste. Dire lang anay kami maste kun ano ang amon nga ano ay si Banaw nagpabilin dito kay ginahitipo niya pa to kung may mga sim nga mabilin dito kay kung ano ang makapatindog kami bisan barong-barong na lang liwat.
nabatian ang pahayag ni Ma'am De La Cruz diri Bombocham, pero sa pihak sang ti may mga iban diri nga emosyonal, may iban man diri nga nagpabilin iya nga mabakod para sa iya pamilya sa tunga sang ila na eksperyensya diri kag natinghwaan man naton mapamangkutan diri ang isa sa mga kagawad nga ti nasunugan or totally burned man ang iya nga balay kay ti may tatlo diri ka kagawad sa among area ang nasunugan kag ang ining natinghwaan naton nga mapamangkutan diri Bombocham isa amuni ang pinakamataas diri nga balay o kung nakadako man nga balay sa among area kay 3-story ining iya nga balay kag didto sang napamangkutan naton ining si kagawad Romel Macarse bali 8 kuno ini sila tanan sa sulod sang ilang nga balay tapos sang time nga natabo ang sunog wala ini sila tanan didto Bombocham kay nagsimba sila sa diri sa may molo man kag amuni ang syempre para sugataon bala ang pinakauna nga adlaw sang simbang gabi o kun misa di Aguinaldo kag ang suno sa iya mga tatlo pa lang kabulan ang estimation niya nga nagsaylo ini sila sa balay nga nasunog subong nga tiigin estimate dito yara sa matunga man sa milyon ang gasto sini sa pagpatindog niya o kung pagpatukod niya sang iyang balay diri Bombocham kiti ang sang September pa lang ini sila nagsaylo, December pa lang subong amo nang iyang estimation mga 3 kabulan pero nangin emotional gid diri iya ang iyang asawa kag bata kay ti may mga pipila diri ka mga ginahutan bala nila kay madamo man ini sila sang ido diri nga ginaalagaan kag ang isa didto ka ido nila nga yara sa third or ikatatlo nga halantang or palapag sang ila balay ang ti nagatiskog na lang o wala na sing kabuhi bala Bombocham kag ti may isa diri siya kaido iya nga ti ana confirm niya nga buhi pero ang iban diri ang 4 niya ang ginapangita pa niya kag amo na Bombocham iya man diri ginhambal nga wala naman sila sing may maobra sa natabo diri kag matinguha na lang kuno ini sila ang importante lang diri buhi kag ti mapadayon lang man sila sa gihapon sa dugang bala nga pahayag aton pamatian si kagawad Romel Macarse. Simba kami. Ang kami 8 kami sa balay nagsimbahay kami tanan-tanan. Ang balay niyo dira kagawad ang 3rd floor? Oo. Oo. Okay. So ano pagid ang mga may mga kasapatan pag kamo dito kagawad sa balay niyo? May anom ka ido. Ang isa guro bati ko to ang isa rada nakagwa. Ang isa to nga nakadinaan kung pitball ko tugid so tiskog na sa babaw sa 3rd floor. Ang tatlo ko lo kabalo kundin sila to kun buhi pa to kun sunog naman. Kay isa pa nga recover ko nga idom. Okay. Okay. So tanan wala gisang taho ang balay kagawad. Wala gyud tawo balay namon. Kaya nagsimba kami tanan-tanan. First day nga daan mo. Bali 7 kami 8 kami tanan pati sa ako nagbulig-bulig 8 kami tanan. Di nagsimba kami tanan-tanan. Mga pamatag papilatanan ang na... Do, pati ko do, estimate to ginan nila, lista-lista na mo. Do mga 50 guro. 50 houses. Mga pinatanan estimated mo nga damage amount. Ako na bago na balay ko mo. Guro, laga na guro, pakayo ko na guro, mga sobra-sobra na, tunga mo. Tunga sa milyon, arasaw. Ay 3 floor siya kagawad. Sobra-sobra na, tunga. Bago na. Sa September na ko na gano'n. Oto. Sa September lang kami na nagsaylo. Tisong December pala, 3 lang kabulan. So sa palibot ninyo kagawad, puro gid light materials diri ang mga panimalay. Light materials kalabanan. Pero inyo, simentado gid sa babaw. Sa dalom simentado ang babaw na po sa ng steel truss mo tani. Tamo nang skeleton bilin. Okay, ano diri kagawad kay ti damo-damo man sa mga pumuluyo ninyo nga na ulamid bala o kon nadalasang sunog, ano diri ang imo nga mensahe diri sa ila? Ti waitan mo dayara na December pa do laway nga Pasko sa amon. Ti sige lang ano lang kami tingwa lang importante nga buya. Do laman guro mi na ano sa amon wala man guro mi na tungin na mi na lista na. Importante lang buhi mabalik na. Kung ano mga matingwa gyapon na. Lalanta ron lalang na dak ron importante nga sige lang bangon ng taliwat. Pahayag ni kagawad Romel Macarse sang matigayon man nga ma-interview ni Bombohana diri Bombocham kag tiyan mo na no ang isa sa mga dumatatakid nga ginbuy-an ni diri ni kagawad nga importante lang abuhi even though malaway ang pagsugalaw sang Pasko pero na amo na Bombocham mapadayon lang sa gihapon ang ila diri nga pagaobrahon. All right.
Ini si Bombo Marisol Binyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Hana or Bombo Sol Binyas sa imo sining report. Amo ni balang hambal sang katigulangan ni mas mayo pa kuno makawatan kay hindi ka lang masunugan. Kay kung makawatan ka may madula tuod sa imo pero may mabilin man. Hindi man madalas ang kawatan ang tanan sining mga ginpundar mo or imo sining investment, sinuptan mo dira. Pero kung masunugan kaya, una sining madula ang ginpundar mo nga balay. Mga gamit. Kaya tiyan mo ng patal nga istorya karon banwa kung may madulaan pagid sang kabuhi, just like sa natabo, sa isa ka pamilya, nga natrap iya sa sulod sang panimalay samtang nga naga kasunog sang sinigi lamang nga kagahon. Initially na plastar kagaina sa mumuanay big time kung anong mga nakita nga mga posibilidad kung nga wala makagwa ining mga nagkalamatay ti isa sa mga ginalantaw bangod ang isa sa mga biktima bedridden, makapat ka bes nga gin stroke. May mga kabataan kag dakong posibilidad nga nasuffocate ini sila kag nadulaan sang pangalibutan. Kag bangod man niya sa pag-ibwal sang kalayo na budlayan kag waay na iya makagwa or waay na sila natabangan pa. May dugang sining pagpangusisa diri si Bombo Jomar Villa sa sining trahedya nga natabo dira sa may distrito sa Molo. Bombo Jomar, sa report please come in. Bombo Champ, ara pasubong no sa area ang katapo diri karon sa Bureau of Fire Protection agod sa pagpatigayon sini sa investigation sa sining nagluntad nga sunog no sa may salbasyon na Habog-Habog sa may distrito sa Molo. Asalin interview kita dire no sa arson investigator kati amo ning nagapanguna dire karon sa persona dire ni Fire Officer 3 John Anthony Triveles maputsam kati amo ni ang nagapatigayon dire subong sa investigation kag naka-initial kita dire no interview sa iya ako sa liti una suno sa natungdan agin pabutyag mo sini ang kabudlay una no sa sining pagresponde bala nila sa sining sunog kay ang ila sining nga part truck tabak layo sa sining area ko sa dito nga nag-focus gid aga sunog tiyang ginhimo diri nagsugpo-sugpo na sila sang host hasta nga makalabot sa lugar ko sa dinti dra gina lamon sa kalayo siguro more or less mga 100 meters panibobot champ aga gin sugpo na nila sang host halin abi di sa may gid no diri sa may daan di ka barangay hall. Ang makasulod lang niya mga tricycle kag motor pero ti mga four-wheel vehicle adre lang gid sa kalsada mo nang timber of fire adre lang sila sa sagwa no nagplastar kag ginsugpo na ng host hasta kati makalabot dito ya sa sulod. Pag-abot sa sulod pag ito maglapaw-lapaw pero mga 80 meters na may skinita pag ito masudlan kag kung sumalangay duwa ka tawo ang baga nila ya gabunggaanay bumbot sampo sa kakitid sa gadalan. Ang ining nasambit karon niya nga area kurti bangod nga nagtingwa man ng Bureau of Fire kagati nagresulta lang galing sa sining kadamuon no sa mga pamalay nga gid dalamon gid ya sa kalayo. Now sa subong ti ang ginatutukan diri ang balay sang pamilya balay diri karon no sang pamilya no ni Kagawad no Babutsam, pamilya Hitano. Kung sa diin, dra ginalantaw nag-umpisa ag sunog. Pero sunog kay FO3 Triveles, gina-identify pa nila kung gid kag kundin ka portion sang balay, naghalin ang kalayo, no? Tina-identify na beng lugar. Gina-identify pa kundin ka portion gid sang balay, naghalin ang kalayo. Babutsam kay subong, why man sa abis ang witness kinabi nga na nakasurface pa sila nga nakamention nga dragid ka portion nga dapit naghalin so ginahimo nila dire nga ti kung may mga makita sila dire karon nga mga
substance dara nga ti magamit sa investigation nga ti kon ma-determine kung dragid ka portion abi naghalin ang kalayo. Kag bagod ti may 3 ka individual no nga na-trap sa sulod way nakagawa hasta ka ti solihi na ano gid no presensyalan do na batok gid ang ila sila nga lawas kay bisan sa ila sila nga bayo hindi mo na may identify kung ano color kabayo bangod sa sining impact bala no sa kalayo sa ila siniya nga lawas. Amo tong gid-mention nga ipadalom sa autopsy. Pero suno kay Ipote Tribeles may nagkadto nga pamilya nga nag-identify nga ang ining 3 ang amo ni Sanday gin-mention diri Bubotsam ang ining 3 ka mga individual amo ni Sanday Elizabeth Hitano, Nel Hitano kag Rain Gabriel amo ning 10 ka tuig nga bata dito nga tinakip man sa sining nasambit karon nga asunog. Bumutsa por depende pa ni sa pamilya kung idalo pa nila ni sa autopsy kay ti ag statement rin nga gin-identify naman nila pagi sa ila sining pagkadto sa lugar. Dira bumutsa kan same time ang lugar bla kung sa dira sila nagatulog kag sila man lang ang kulang sa pamilya. Bumutsam amo na nga ti isa do sa glantaw nga ti ang gining mga 3 ka persona amo ni ang na-mention naton bag-ulang nga mga pangalan. So ang pamangkot pag idridugang kung paano nga ti way nakagwa sa ila sini nga balay. Kay ti butang tabi ang ining si Elizabeth Hitona amo ni siyang bedridden nga na stroke bala sawa di kagawa git hindi nakhalin. Pero ang ining si Aniel Hitano maka dalaga ni siya makapakayo sang bulig purong pamangkot diri kay why gid sila makahalin sa ila siniga kwarto. So gidalantaw diri nga possibility so sa Kaipote Tribeles gina-consider ba nila nga basi possible man nga na-suffocate unless na ti ko paidalo balik sa autopsy mabalaan kung ano gid ang cause of death. Pero initially amo na ang na-mention diri sa aton bangod nga ang kwarto ni Elizabeth Hitano sirado gali ni siya bumutsam kay air condition suite base kati kon aircon kwarto mo dapat sirado gidatanan. So posible nga basi gin sulod sa nga so samtang nga katulog kag dito kati wide na abi sila nakapakayo pato sa tabang kung nakagwa pabi. Bumutsam kay ang ila siding lawasan sa puan tama lagi klapket mga 0.5 meters balang suno kay Ipo 3 Triveles. It means dira las kwarto way gid sila makagwa sa nasambit karon nga area. Bumutsam sa mo nang isa di ko sa balamukutanon gawati way gid sang may nakagwa to nga ti makapangayo sa bulig bisan isa sa ilang aluwas man sa sambit karon nga kwarto. Although kati may kwartahan ang doorknob nga type ang sini nga lock. Diri bumbutsam pero ti kung nasupukate ka dakag kung na samtang nagakatulog ka so basi wide di naman siya makalakat or wide na kapaminsar nga makagwa na amo to hasta nga tinasunog ang ining 3 diri ka individual. Ang bangkay Bumbujomar ang mga remains sa isa lang ka area sang balay or gintipo na to sila sang makitaan? Sa isa lang gid ka area. Isa lang gid ka area. So dako posibilidad sining tulog sila or natulugan sila kag way gid sila makabatsyag samtang nagakasunog. Actually ang ining sinel kag ang sining nga bata gahulid gid man kuno ni kay nanay nila kay may mga best bala nga nagatangihi bubutsam so gid ay nila ni kinabuligan. So agod gati hindi na maglayo sila so dra sila gatulog. Sa kwarto agod gati kon may katuan to kun anong pangayoon to abing bulig so dasig ang pag-assist drabe sa sining nga kabataan bubutsam. Kaya buto na mention gani no nga ang lawas nila di maglayo mga 0.5 meters lang gid ang kalapiton. Bubutsam pastry sa na-recover kon pag-retrieve diri sa katapo sa Bureau of Fire Protection kag ang lawas based sa pag-plot mangkot naton adra man mismo no ang lawas ni Elizabeth dra man mismo na recover kung sa data pamtang ang sining nga ligdaan bla
Bumbutsam kasi uman man lang habis sa tapi kay buto naglaupos man. Pero based sa pagpangkot naton kung sa din na siya nasapuan, dra man ang yasiding ginabatangan. Bumbutsam it means kay ano posible why nakahalin kay kung nakahalin posible ti malapit-lapit o bisoferta. Yes. So why dra lang yan sa yasiding pisto it means kay posible to buto gina considered man nga ti samtang nagakatulog na sa bukid sila abi ka badabol nga aso. Hasta na nga wain makagawa kag dito nga nag ibwal ang dako diri nga kalayo Bumbutsam kay kung nakagawa sila posible nakaluwas kay may agyaman sila din sa sliding door may man sila sa main door mari man to sa likod sa pertato nga pero diway na makuno gina-utilize to pero pwede ba kuno magyan kung dito sila bagi sa kusina nga part Bumbutsam o galing ti kulang taon ta adra mismo sa sulod sang kwarto ay sila nakahalin ining tatlo tanan kabang nga individual kag na batok gid sang sunog ang ila sila nga lawas. Aribla si F03 apabati na to no F03 John Anthony Triveles arson investigator sa Bureau of Fire Protection. Remote ang area hindi na budlayan man kita pero so far na naman siya dayon na confine ng kalayo hindi na pack up man siya dayon. Ang sa tatlo kani sir initially tatlo gid sir no ang patay. Yes. Paano sila sir nga why na sir sa kwarto? Amo pa na sa kang ibaluan naton kay subong process pa kami person. Oo. Wala pa gid kami naka kay wala pa kami naka-interview sa mga witnesses. So process na kami ana isang person subong sir. Ang ginhalinan nga balay dira gid gawad. Yes, sir. Portion nga balay sir nga halin sang balay nga gawad. Under investigation pa sir. Amo pa na naman ibalo naman subong kay gina-process pa naman. Process elimination pa kami sir. Oo. Possible cause sir. Under investigation na sir. Kay nga pa kita. Okay. Sir, ang tatlo nga ni way pa ni sang identity paano ni sa sir nga ma-identify sila? Actually may naka naman ang pamilya sang mga pangalan pero ikaw pa to sa Soko. Ano sir, DNA or ano? Kanawon ta sir kung makapatawag sina autopsy. And then I don't know kay ang family do naman nga identify nila kung sino tong sa sulod. Kasi nung tatlo sir na mention nila. Oo, si Elizabeth Okay, no problem. Elizabeth Hitano, 65 years old. Tapos Niel Hitano, 27 years old. And then si Rain Gabriel Hitano, 10 years old. Nila na-identify nga sila to, sir? Based man sa family, sir. Kagang ang nagatulog nila. Ang tatlo nga ni sir, ano kalayo sila sang nasapuan? Sir, lapit lamang at least mga 0.5 meters. Ang agwat nila tatlo. Ang sir, ang bata, ano ginakupaan pagkatatay? Sa sa amon nga pagtanaw do layo man sir ang bata sa lalaki sa tatay. May sign sir nga makagwa sa sila nga do gapa sila kapangita sa dalan no makagwa may sign. Amo pa na siya ang aton nga i-analyze diri sa fire scene kiti hindi pa din nato nga pwede ang mga detalye siguro nato na sa at least kita magbuya. Okay. Pero why sila gid kagwa anong balay nila ni sir di ba concrete to may pertahan ba siya nakalak? Possible sir. Or wala or tulog sila kay siyempre kagahon or amo na sir. Ang to sang ni Bingbing close gid na sa kami aircon gid na sir. So posible ba siya bukit sir? Wala sa bukit. Si Fire Officer 3 John Anthony Triveles dari karo Bumbutsam. So tao tani no ang dugang sa Ricardo investigation man sang Bureau of Fire Protection. Kay ang ginasundan pagid man diri no ginalantaw man diri Bumbutsam kay antes na tabo ning ang ining sunog sa lugar.
At yabo to nag-away tubig mag-utod, damo to si Jeffrey kag si John Paul Hitano kay na nga gin-mention pa diri sa aton. But initial information naton si John Paul Hitano nag-surrender kuno sa Molo PNP? Negative. Negative. Gin katuan naton mismo ang Molo PNP. Actually dabo to nagkanadto gali mga pumuloyo kuno babutsam sa may Molo PNP ginapangita nila si John Paul. Okay, kitiya mo ng initial information ta kagay na, di ba? Yes. Pero negative gin confirm dire gin katuan ta mismo kag gin istorya ta di ang hepe sa nga Molo PNP nga. So, ang posibilidad so far sa aton sino magkabombo, but subject to be confirmed, ang ining mga nasapwan or nabilin dira si Nel Hitano, ang iya sini nga bata, kagang ila sini nga iloy nga bedridden. Elizabeth Hitano. Elizabeth Hitano. Yes. So tatlo lang ang kumpirmado sini, kay tatlo mo lang nakita sini nga lawas mo or ang remains dira abe. Kay kagayna ang information ta is 4. Tatlo. Ang information ginaapat ibang lima mo pero ti ang sa report 4 kay ti si John Paul Hitano wala makita mo, di ba? Yes. Now, ang ara lang ya nga remains nga ara sa site nga na-retrieve sang Bureau of Fire Protection is tatlo lang ginya Joms, tulo paday lang sila. Roger that Bobotsam. Kag sunod sa pamilya, ining tatlo dragid man sila nagatulog. Sa ina nga kwarto ko sa dito sa Puan ang ining lawas kag ti amo toy picture out nila kay isa to gamay mo. Kag bisan sa panglawason lang ya bisan hindi labi tsurati kay ti nasunog na bisan sa panglawason may identify gid kuno sa nga pamilya kasi sila man ang kulang sa ila sila nga himata. Kag ining si John Paul nakita kuno sa may outpost dira lang sagwa naman sa may sagwa sa may barangay hall nga daan la. Ano oras? After na sang sunog. Pero pagkatapos duay naman kuno kita babutsam kayo may bata pag iniklos dyan Paul mo nga pilak to ito 2 or 3. Pero amo na ang pagkasenaryo dara rin plastar sa aton kay amo to ang na-mention to sang utod man nga may pag binaisay kay bisan sa mga pumuloyo to ay nga ara sa lugar nakabati pa kuno sila sa sinuayay mo mga alas 4:30 to antes ng sunog. Bumbutsam pero amo na gani no but at least matagaan karon kung naka-surface kay ba si John Paul kung anong kung anong yesterday nga statement sa sining nagluntad karon diaga sunog babutsam ti amo na ginagkari sa pulis nga dito sa anay kuno madiretso sa police station para makuhaan sa detalye kay ibis ko sino ay pag ito sila sa evacuation center bla. Amo na ang isa dira karon sa gina-mention man dire sang Molo PNP. Ini si Bobo Jomar Villa para sa number 1 Most Trusted Radio Network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat ginda Bombo Jomar Villa. No? Sa aton sini mga kabombo kabay pa nga ang initial sini iyang mangin paminsaron or dalagan sang paminsaron sang tagsasaton kabay pa nga indi amo. Bala nyo naman kung anong ginapaminsar ko kagayna paniguro nga ginapaminsar nyo man. Ugaling kiti hindi kita iya pwede makahaom-haom sa aton sinimatag palamati. Kay sa subong nga sitwasyon tuman kasakit ni para sa nalisdan sa pamilya Hitano sa kay barangay Kagawad Hitano. Ngati tatlo sa mga himata niya ang ginbawian gid sang kabuhi. But the fact remains nga before pa man iya sang sunog, may komprontasyon or even commotion nga nagaluntad sa kay John Paul, sa tunganan na John Paul kag Jeffrey Hitano. No? Kag after sa commotion, naglakat si Jeffrey kay nagatrabaho. Kag ginbalitaan na lang siya nga may sunog sa ila lugar kag ang ila balay ang ginhalinan. Sa aton sini mga kabombo. Tiulaton ta ang maidid nga pagpangusisa sa Bureau of Fire Protection para nga may balasihan, no? Ang mga
malisyoso sini nga ginapaminsar sang I do believe iban sini nga manasunugan amo man ang ilang nga ginagadlagan sa ila sini nga paminsaron, but siguro mas mayo kung may baluan taman kung ano ang official result sang investigasyon sa Bureau of Fire Protection. Sa aton sini makabombo. Kung sa diin man subong si John Paul, tiyang aton sini nga pag-apilar sa imo, kung magpakita ka man, mas mayo siguro nga magdirekta ikaw sa Molo PNP, or kung nagapangalang-alang ka bangod sa imo siniya nga safety, pwede ka man diri makapakigangot sa Bombo Radyo Iloilo. Pwede ka man katawag sa landline na 337-9452. Aton gani sini nga hotline ta sa cellphone ta, Bombo Omel. Ano ganing number ta? Pwede man dira siya ka text. No? Ari lawagon tang number para nga ma-assist ikaw sang Bombo Radyo kay as of now hindi pa mapatod sa kung anong gintunaan sang kalayo. Pero sa nasiling ko na gani sa aton sini nga mga kabombo, mayara sang kumusyon nga natabo kag before pa man nga nasunog, why ka na daya sa inyo sini nga puluyan? Pwede ka man makapag-igangot through sa hotline namon 0917-306-6535, 0917-306-6535. Pagbalik nato na Banwa Pamukaw para sa dinagyang 2024, ginakabig nga madinalagon sa IFFI. Pero aga pa nag-alalsa na ang kilay sa mga motorista kay may kakulang kuno sa information dissemination. Tiging preparahan manibala sa Traffic Management Unit insat nga adamo ang feedback nga nakalabot ri sa aton nga kulang ang information dissemination kag gindungan pa sa panugod man sang simbang gabi or misa de Gallo sa kagahon subong adlaw. Balikan tayo matapos sa pila ka importante nga mga panumdumo. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radio kag Star FM, ang Pasko tion sang kalipay sang pagkatawo sang aton manunubos si Ginoong Hesukristo. Paglaom man ini para sa aton nga mga Ilonggo sa pagbangon sa kabudlay dala sang pandemya. Sa mga pinalangga ako nga pumuluyo sang syudad sang Iloilo. Ini si Mayor Jerry Treñas, ululupod kita sa pagbangon kag pag-uswag. Merry Christmas and a happy and prosperous New Year to everyone. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for December 10 to 16, 2023 sa pagsugod sang siningang weekend. Ang Rains Band ang natalana nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical entertainment non-stop for 2 solid hours sa Thank God It's Payday, kicking off at 6 p.m. on December 15, Friday. Sa Sabado, your friends from Retro Band will once again be on stage para sa 2 ka oras kag 30 minutos sa pagpalipay sa inyo kaupod sa ila great selection of oldie-goldie songs sa Concert at the Plaza. Mangin inyo sa December 16, umpisa alas 6 ang gabi. Sa tion sa mga musical show, napuno ka mga Plazuela de Iloilo Christmas Edition mugs and more. Ang iga-paraffle sa tanan ng mga suki sang Plazuela de Iloilo sa December 17, Domingo.
Imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagahiwaton sa Latoda umpisa alas 11 sang aga. Sa among misa pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang mga leaders ng conflicting countries ang magtinguha nga makapangita sang fair solution sa ilang misunderstandings so that global peace will soon be restored. Plus, wala di Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Ang selebrasyon sang Pasko, selebrasyon sang pagkatao ni Ginoong Hesus, gani sa ulugon naton ini nga puno sang kasadya kag paglaom. Ipambit naton ang grasya kag kalipay upod sa aton pamilya, mga abyan kag kakilala, ilabi na sa aton mga kauturan nga ginakulang sa pangabuhi. Hindi man naton pagkalimtan nga magpasalamat sa aton mahal nga Dios. Padayon kita nga maghugpong kag magbinuligay agud malabot naton ang aton mga handom para sa kauswagan sang probinsya sang Iloilo. Kabay nga bugayan kita sang grasya sang Dios sa siningtion sang Pasko kag sa pagsug-alaw naton sang tuig 2024. Ini si Governor Toto Defensor, kaupod ang akon pamilya, nagatamyaw sa inyo tanan sang malipayon nga Pasko kag mainuswagon nga bag-ong tuig. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas.
Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 48 minutos na nakaligad sa takna. Siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa gihapon kapuri mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Kagay na madamo sa mga feedback kita nga nabaton, may kantanan sini sa pamukaw. Sakto gin man kay kunang taon naton mamukaw, hindi ka man pwede pamukaw sa hapon o sa gabi. Pero ang pamukaw nga ginatumod naton para sa dinagyang 2024. So ginhimo nga sa aga, iti pamukaw mo. Sa aton sino mga kabombo, pero damo sang mga daw nakibot bala nga motorista nga daw bay gulpiada sining pagpatigayon sang traffic rerouting. Abitanay kagabi lang ang pagpugok sa dalagan sa trapiko kay may Christmas party dira sa may ginhiwat sa may New Freedom Grandstand. May extension pagkaga. Sa mga nag-overtime ti damo nagkuruit kinginay. Pero madilalagon ko sa santo pa sa IFFI. I-check na pala ang follow-up report ni Bombo Angel Tan kay ang concern nila ang crowd control. Jel, sa report please come in. Bombo Cham ginagkabig sang Iloilo Festival Foundation Incorporated nga nangin madinalagon ang ginpatigayon man abi nga pamukaw para sa nagyang 2024. Sa interview diri sang Bombo Radio kay Miss Joyce Cavisillas, Executive Director man sang Iloilo Festival Foundation Incorporated, nakit-an gid Bombo Cham ang mainit nga pag-abi-abi, pag-welcome, kag mismo, kag-participate man sa mga kabombo naton, mismo didto sa atubang sang San Jose Placer, nga didto gid abi ang program, kag didto nagsugod ang pamukaw, kag ang performance man, ang street dance, sang mga nakalain-lain nga tribo sa may illumination, kag ang tribo, para o kunamo ini ang tribo sang dinagyang tribes gid Bombo Cham, kag ti anakit anaton didto do makapila gid ini ka beses nga nagahaugdas ang mga organizer, at the same time ang mga personal man sang Iloilo City Government, kay ang crowd control gid diri Bombo Cham ang problema. Hambal diri ni Miss Joyce Cavisillas nga ti by the next abi nilang event, just like sa may opening salvo, noted down gid ni Bombo Cham nga dapat ni ara sila kalat nga kaptan sa punta kag punta para maplastar kag madasig mapahigad ang mga nagalantaw, kay ti kalabanan dito Bombo Cham nagahingagaw gid picture, hingagaw sang video para nga ti makuhaan man nila ang litrato ang mga tribo nga ti ginasuportaran nila. Kag Bombo Cham sa observation man sang Bombo News Team nga last year iya ang mga katapo sang ICPO medyo madamo to sila last time, do medyo sobra 30 to sila kabilog nga nagabantay kag nagabulig sa crowd control. Pero kaina sa pamukaw, kaina sang aga, do kalabanan to Bombo Cham, do iya lang sa city government ang naga-crowd control, kag iti indi tama kadamo ang makit-an abi sa crowd nga mga kapulisan para lapyo pa to sila kay Christmas party na nila gabi. Batian kan pa ito Bombo Cham alas 11 kuno sila nakapulit, ti way pa naalabot ang mga nagkarahang over. Ti amo ina ang do medyo kwangid, medyo isa ina sa pinakadako man nilang observation, kay gin-note down man sang IFFI nga by opening salvo dapat mas organized na ang ila abi nga pag handle man sang mga event. Kag ang isa pa gid nga nanondisyoran naton Bombo Cham didto sa event man kay ang ara didto nga bisita nila ang nagrepresent man kay Mayor Jerry Treñas, ang si AJ Treñas gid lamang, ara man si Mr. Judge Peña, kag ara ang Regional Director sang Department of Tourism Region 6 CRD Crisanta Marlene Rodriguez, pero wala gid sang abi mga department heads gid nga damo bala Bombo Cham kay ti hambal mo gani kagabi nagapatigayon sila sang why Christmas labot party sang Christmas party.
May mga after party pag na, mga taga City Hall pa. Idol sila Bombot Champ. Te amo na gani do medyo di ba dyan nakibot lang tagamay with the set of visitors pero ang balde rin ni Ma'am Joyce nga ti pasiguro niya every year na kompleto gini Bombot Champ ang invitation. Kung wala man after party, lapyo, wala sila kabugtaw sa pabukaw. Do pareho sang kilala ko Bombot Champ. Do mamugid. Pamatihan ta balay Bombot Champ ang kabahin na isang pagpahayagman ni Miss Joyce Clavicillas sang ato na ma-interview. Yes, no. We consider our pamukaw successful kay nakita naton ang full cooperation sang aton mga tribes kag nakita naton how prepared they are no sa ilang mga performances despite nga hindi ni siya actual pa nga competition. Kumbaga ano lang ni siya ng pre-dinagyang event and this is not hindi ni siya kumbaga graded kag hindi part ng competition and yet no they delivered no nakita naton nga mapagsik ng ilang mga performances may mga initial na sila nga mga naka-costume na sila no although hindi pa niyang actual nga warrior costume but nakita naton no kung paano nila ginpreparahan. We're very very happy nga ang aton mga pumuluyo nakita naton ang excitement man sa ila nga malantaw ang aton mga tribo. So this is the official signal naman no nga nagahilapit na kata sa Dinagyang Festival. Yes no, may initial discussion kami kagina no sa aton nga officer no from ICPO and duly noted gid nato ang ina nga challenge no sa crowd control. Kay kita nato na tanan gusto gid magkuha picture, tanan gusto gid magkuha video. So we will take the necessary measures kay we will be meeting man right after Christmas no sa working committee sa Dinagyang so we can implement stricter measures no in terms of crowd control do dara gid ang kinanglan pa i-improve amo na gin-raise man sa aton sang ICPO no ilang mga recommendations and concerns and we will make sure no nga by opening salvo at least mahagan-hagan man nato ng aton challenges sa crowd control. Okay. Ma'am Joyce, mga may lubid man sa piyak nga areas, ma'am. Kito do kagina do medyo alang-alang kag tino gamay ang nagabantay gid man bala ma'am. Yes, no. Mo man ang gina-raise nga concern sa aton sang ICPO. So that's what I have mentioned man kay Sir Kagina Sir Obregon nga by opening salvo may ara nakatasang enough no nga or sufficient nga lubid para at least makabulik sa aton nga crowd control. Nakita naton kagina nga very very crowded gid kagina actually no sa bahin sa Plaza Libertad kag San Jose Parish and even dire kagina no as earlier sa Freedom Grandstand nakita naton nga ang mga pumuluyo nagdagsa gid it's as if no it's the actual competition. So I guess no nagapakita lamang ini nga tanan excited na tanan naga-look forward na kag isa man ni kapamaagi parang aton nga mga tribo no ma-promote na sila sang aton mga pre-dinagyang events para at least maka-garner man sila support no kay usually amo man ang isa ka gina-workout sang aton nga mga tribes no nga maka-generate man sang support in terms of logistical support, financial support and other needs man sa mga tribo on top of the subsidy that they are getting no from LGU Iloilo City. So we're very very happy and thankful man sa aton nga mga kauturan nga nagkatugid sila and nagwitness ang aton pamukaw. Ma'am Joyce, balik-balikan ta lang ha. Ang ating nga guest subong nga aga, tido medyo pangid ang city government officials. Ma'am, ano na nga tabo? Kung sino lang ang nakakadto abi sa pamukaw subong nga tuig, ma'am? Yes, no. We sent man our invitation and we understand man nga si Mayor Jerry Treñas is also nagapahuway paanay and actually kay tigamay man lang ang aton nga gin-prepare man nga stage no. So nag-invite pan kita sa tanan naton nga mga city official. So I believe kay kahapon may ara man sang kahiwatan ng aton nga city. So late last night naman sila natapos no kagabi. So we truly understand kay every event man ara man ang invitations naton for our city officials. Bombot Champ na batian sang mga kabombo naton ang kabahin man sa nga pagpahayag ni Miss Joyce Clavicillas sang ato na ma-interview. Congratulations sa tanan nga tribo kay prepared sila. Galing ang IFFI hindi prepared.
amo na kay Bombotcham kay ti do kitanon gid ang pag-ugtas Manila kay katingalahan kay ti halos kada tuig gina gamo na kita sini, gapamukaw na kita sini, may pamukaw, may opening salvo. Ti sus Maria kagusip po. Lubid na patanda pa. Ang lubid yung Bombotcham sa isa lang ka-side mo, ang driya sa piya ka-side sa may side banda sang Plaza Libertad ng mga crowd. So, hindi gid masarangan sang abi puro palihog lang ang idog-idog at tido tani lubid man pero sa piya ko nga side ang miara lubid sa driya wala ti ayawan gid tugtas kag remind man kay most of the time ang mga syempre mga kabombo naton excited man sila duga kalimtan nila blabong mo siya mag-atras pero ang natabo kay naiya sa pamukaw aside sa may atubang sang San Jose Placer Church, miara tagid sila nga performance dito sa may Freedom Grandstand, pakadto sa may Provincial Capitol. So medyo madamo nagugtas, madamo ang do. Hindi nga medyo nagdamo gid ugtas eh. Medyo kapay mo ya nga. In terms ng ugtas, damo kita sang feedback nga nabaton. Nga damo sang mga motorista nga wala nakabalo nga may traffic rerouting. Ano natabo, Jel? Kay do, siling ko na gani, tuig-tuig na ginahimo. Kag nakita naton do, napreparahan man sa traffic management unit, pero tinga daw, mga taga-sityo lang yan nakabalo. Ang iban do ay, anong plastada man? Anong tabo, Jel? Actually, Bombotcham, weeks before pa man lang sa pamukaw or like last week lang gid or mga dira gid ang peak man abi nakatagwa man di sang mga traffic advisory sang kung diin bala ang ruta Bombotcham sang ining foot parade sang mga tribo. So ang natabo diri like since ara man ang mga traffic enforcers gin-guide na lang sila for the meantime sa alagyan nga pwede sila anay maka-silo. Doon mo na balabang mo siyang plasada, pero plasada na nga daan niya nga may road closure from Freedom Grandstand sa uta sang mga tribo. So umuina kag do ang nagkuhan man na doon nagpasalig man siguro Bombotcham at isa ba do balang adlaw di hindi man tuman ang kadamo sang mga motorista at the same time 6 AM to 8 AM man ang dalagan sang foot parade niya ni. So medyo patay nga oras pa kung Sabado bala Bombotcham pero do wala agid ang pila ka mga kabombo nato pero paminsano nila nga ang nag-obra sa gobyerno hasta lang na iya sa Biyernes ang opisina kung overtime amo na balik sila sa ila talatapan ang mga private companies 6 days a week ang trabaho? Tiway nila higing konsiderar? Ano nagapanag-iyaya sang syudad sang Iloilo sa mga dalanon? Taga-sityo lang? Kaya mo na Bombotcham ang this time or dapat isa man kuntani sa mga makonsider man sa Iloilo Festival Foundation Incorporated, yung mismo Iloilo City Government, nga aside sa road closure, nga maplastar man bala Bombotcham ang reroute nila kay medyo madamo or like damo gid man nga jeep kaina ang wala sila kabalo kung diin sila nga direksyon magaagi aside abi sa pag man sang mga traffic enforcers kung diin sila nga direksyon pero hindi klaro bala Bombotcham nga may mapa hindi tani ma-perfect Bombo Angel. Kay tanan nga bagay, hindi taman ma-perfectin mo. Pero sa kadugayon na nga ginahimo ta ini, no? Ti dapat bisan paano, kung bala, kung hindi mo man ma-perfect, ma-master mo lang, masaulo mo lang, may ma-miss out ka na, pero gamay lang eh. Pero ti natabo kang ginaya, sus Maria kagusip. Kaya ang nagwa lang gid Bombotcham do problema diri mapa lang sang road closure hindi mapa sang rerouting do medyo dira ang hambal abi do mambal nga do lapses man bala sa bahin abi sang pag-inform sa mga kabombo naton kay ti kumbalaan nila may rerouting
hindi sila mag-agi sa amuna gali nga kuan bala nga area kung may mapa sila nga makitaan, pero ang mapa gidram lamang nga na-release is ang mapa sang road closure Bombocham. Tikabay pang sa sunod kung may mga rerouting, road closure, ma-disseminate sang maayo, maplastar sang maayo para nga maintindihan sang tanan kag ang iban sining way man gid sang hindi man gituman kay importante bala mahilikoton nila tinid nila na magpasyudade para mabuin-buinan ang numero sang mga salakyan sa mga mayor tang dalanon, Jel. Amo na kay Bombocham aside sa road closure dapat may kaupod man nga mapa para sa rerouting, kumbaga kapid ni sila Bombocham. Diba siyang mapa nga nabalaan nila Sky City lang. Mapa Street. Anyway, thank you Gidjala, kabay pa. Nga pamati man sila na guro mga taga city government ang iban siniti may hulong Uber pa nakabugtaw na ni guro kag nakatimo-timo kag nakapakaldo na kag nagruwa na balas nila ng pawan isang hang Uber nila sa Christmas party kag after party. Ti kabay pa nga mabatian nila ni para sa sunod ma-hitso kag maplansa na sang eksakto, Bombo Angel. Exactly, Bombocham. Kumbaga, mamurag-muragan na nga ang function. Gali sa gyapon, this kan after party, kilala ko yung Bombocham. Sa gyapon, the function, tilain daya dapat kung ubra, kung pangalipay, Bombocham. Basta mintras tanto, gaga pangabuhi, kadya lang party kagang pangalipay, ara na da. Dapat sa gyapon, ubra, yung muna yung Bombocham. Ang sa mga nakabalo kag naanad na, daw suway naman lang na. Paanad-anad na Bombocham, ati. Amo na lesson man sa bahin sa nga, siguro both sides, publiko man, kabombo naton, at the same time, sa nga Iloilo Festival Foundation Incorporated. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat kid na Bombo Angel Tan. Amo na ya dugay ta na ginahimo tapos dayos paklats ta. Damo pa kulang-kulang. Or why lang ma-maximize ang mga tao sa local government kay ti lapyo manggabi mo Christmas party mo. O sa gyapon na sa sunod no, sa aton sining mga kabombo kabay pa nga maplansa na ni ang mga minor nga mga yukot-yukot sa pagpatigayon man sa mga aktibidades diri sa syudad sang Iloilo, particularmente kung ang istoryahan naton may mga ginasarado kita nga mga dalanon, kaya mga mayor ta nga dalanon nga daan one half na lang ang bilin, di ko may isirado ka nga isa dira piktado ang tanan. Standby na sa kapon lamang program upod sa kay Tita Regine. Isbomot siya Mablanco Vergabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang selebrasyon sang Paskwa, selebrasyon sang pagkatao ni Ginoong Hesus, gani sa ulugon naton ini nga puno sang kasadya kag paglaom. Ipaambit naton ang grasya kag kalipay upod sa aton pamilya, mga abyan kag kakilala, ilabi na sa aton mga kauturan nga ginakulang sa pangabuhi. Hindi man naton pagkalimtan nga magpasalamat sa aton mahal nga Dios. Padayon kita nga maghugpong kag magbinuligay agud malabot naton ang aton mga handom para sa kauswagan sang probinsya sang Iloilo. Kabay nga bugayan kita sang grasya sang Dios sa siningtion sang Paskwa kag sa pagsug-alaw naton sang tuig 2024. Ini si Governor Toto Defensor, kaupod ang akon pamilya, nagatamyaw sa inyo tanan sang malipayon nga Paskwa kag mainuswagon nga bagong tuig. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utang kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for December 10 to 16, 2023 sa pagsugod sang siningang weekend. Ang Rains Band ang natalana nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical entertainment non-stop for 2 solid hours sa Thank God It's Payday, kicking off at 6 p.m. on December 15, Friday. Sa Sabado, your friends from Retro Band will once again be on stage para sa 2 ka oras kag 30 minutos sa pagpalipay sa inyo, kaupod sa ila great selection of oldie-goldie songs sa Concert at the Plaza, mangin-inyo sa December 16, umpisa alas 6 ang gabi. Sa tion sa mga musical show, napuno ka mga Plazuela de Iloilo Christmas Edition mugs and more. Ang iga-paraffle sa tanan nga mga suki sang Plazuela de Iloilo sa December 17, Domingo. Imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa mga adlaw nga pagahiwaton sa Latolda, umpisa alas 11 sang aga. Sa mga misa, pangamuyoon naton sa Ginoo nga ang mga leaders ng conflicting countries ang magtinguha nga makapangita sang fair solution sa ilang misunderstandings so that global peace will soon be restored. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radio kag Star FM, ang Pasko tion sang kalipay, kalipay sang pagkatawo sang aton manunubos si Ginoong Hesukristo. Paglaom man ini para sa aton nga mga Ilonggo sa pagbangon sa kabudlay dala sang pandemya. Sa mga pinalangga ako nga pumuluyo sang syudad sang Iloilo, ini si Mayor Jerry Treñas ululupod kita sa pagbangon kag pag-uswag. Merry Christmas and a happy and prosperous New Year to everyone. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Himua nga mabungahon kag mapuslanon ang imo bakasyon sa panahon sang Paskwa. Yari ang pila ka mga bagay nga pwede mo mahimo agod mas masulit mo ang imo Christmas vacation o kon holiday break. Magtuon sa pagluto sa magkatuhay nga mga pagkaon. Magbulig sa ginikanan sa pagpreparar sa pagkaon kag tun-an kung paano ini ginaluto. Kung matutom ka sa pagtuon sa kusina, sigurado nga sa masunod nga Paskwa ikaw na ang mayor sa lamesa. Mag-set sang reunion sa imo mga kaabyanan o kun anay mga classmates. Talagsa dala ka mo magkitaay gani ingaliti ang okasyon sa Paskwa nga liwat kamo magkaupdanay. Hindi tanan nga banding madala lang sa imnanay. Mahimo kamo magkaorganisa sang iban pa nga mga outdoor activities, kaangay sang hiking o kon paglagaw sa mga tourist spots nga malapit sa inyo lugar. Kung masarangan, mahimo man kamo mag-amutay kag magpatigayon sang gift-giving activities. Magbisita sa imo mga himata sa malayo nga talagsa mo na lang makita bangod sa kasakoon. Tion man ini, agod mapapag-on pa ang inyo relasyon. I-develop pagid dugang ang imo talento kag iban pa nga mga interes, pinaagi sa paghatag sang tiempo sa pagtuon kag paghana sang imo kaugalingon. I-share ang imo talento kag iban pa nga kinaadman sa mga kabataan. Ang Christmas break ang isa ka maayo nga tion nga magiyahan ang mga kabataan palayo sa bisyo kag iban pa nga mga kalainan. Kung ikaw ang may talent sa pagsaot, pagkanta, pagtukar sang instrumento, pagpinta kag iban pa, tudloi sila. Mahimo mo man sila nga matudloan sa mga hilikoton sa sulod sang balay nga masarangan nila agod makatuon sila nga magtungod sang responsibilidad sa ulihi. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo
Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Ang selebrasyon sang Paskwa, selebrasyon sang pagkatawo ni Ginoong Hesus, gani sa ulugon naton ini nga puno sang kasadya kag paglaom. Ipambit naton ang grasya kag kalipay upod sa aton pamilya, mga abyan kag kakilala, ilabi na sa aton mga kauturan nga ginakulang sa pangabuhi. Hindi man naton pagkalimtan nga magpasalamat sa aton mahal nga Dios. Padayon kita nga maghugpong kag magbinuligay, agud malabot naton ang aton mga handom para sa kauswagan sang probinsya sang Iloilo. Kabay nga bugayan kita sang grasya sang Dios sa siningtion sang Paskwa kag sa pagsug-alaw naton sang tuig 2024. Ini si Governor Toto Defensor, kaupod ang akon pamilya, nagatamyaw sa inyo tanan sang malipayon nga Paskwa kag mainuswagon nga bag-ong tuig. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus
ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nya plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Happy weekend. Beautiful Saturday, the 16th of December. This is Tita Regine. Welcome sa KLP. Check natin ang ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, exactly 9 days to go before Christmas. And bago lang gid, may Christmas party akong ginbayaan, pero balikan ko sila. After this program. Hello din sa inyo. Enjoy yourselves. Well, anyway, it is now 20 minutes after 2 o'clock. Again, welcome sa inyo tanan mga kabombo. Kumusta ang inyong mga tiyan-tiyan? Happy tummy? And of course, ang mga puso, happy ang mga hearts. Dapat lang, it's Christmas season. More reasons to be happy. Welcome diri sa kahapon lamang program. Pero daw, nagaproblema kita sa aton diri nga interviewee si Mrs. J. Sangkalinog. Kainalanggid, mga 15 minutes ago, naka-istorya pa ako sa iya. And I asked her because ginatawagan ko siya. Actually, wala siya kasabat, pero garing lang iya phone. Pero kaina ng sabat niya, and then ginsure ko sa iya, nga siling ko ti ano, madayon kita sa interview. Siling niya, sige ma'am, pero sa phone lang, kaya wala ko na siyang signal dito sa ila, hindi man siya makakato diri sa station. Siling ko ti, sige. So, ginhatag ko ang number sa aton nga partner diri sa technical, tapos ginatawagan siya, kaya naga-ring, and then naga-busy, and then sumundo ginakat na gid. Every time na magtawag, do ginakat. Well, we do not know, ha? Kung anong imo nga plano, kung madayon ikaw, Mrs. J. Sangkalinog, o kung hindi. But anyway, i-check ikaw namon karon before ako mag-proceed sa plan B naton. Kung hindi ikaw, makatake sa amon nga call,
wala kita sang mamahimo kundi nga i-forgo ang pag-interview sa imo, but that also means nga forfeited naman ang imo nga premyo kay ti wala kita nakadayon sa aton nga interview. So kung ara ka malanda and you're available, palihog na lang. Please pick up the phone para nga maka-interview ako sa imo on air. And if ang ginaproblemahan mo nga hindi ikaw makakadto diri sa Monday para nga maka-claim sa imo nga prize, pwede ka gid nga maka-send sa imo nga representative. Padalaan mo lang siya sa imo nga ID, and at the same time padala ka sang imo nga authorization letter explaining nga ang hindi ikaw ang ma-claim sang imo nga prize. That simple man lang, ha? Mrs. J. Sangkalinog, I really hope nga ti masabat mo ang amon nga tawag dira sa imo. Anyway, mga kabombo, welcome diri sa nga hapon. So many things to do. Kamu dira, kumusta ka mo? Nag-party mo kamuda. Christmas party nyo manda. Enjoy lang Ari na aton nga bahanon para sa inyo. And this is from Jose L.G. Fuentes. Panumpa. Good afternoon and welcome sa KLP. Walay sukod akong kalipay, kay wako damha mo abot kining adlaw. Sa atubangan mo gipamulong ko ang akong gugma ug akong panumpa. Ang kasing-kasing ko nag-awit, nag-ambak-ambak kalipay kutok sa langit. Sa atubangan mo gipamulong ko ang akong gugma ug ang akong panumpa. Sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa wanta ang atong gugma, kay kita usa na. Mga pangandoy ug pasali, karong adlaw na tuman sugo sa langit. Ikaw ang rayna ko, ug ako ang imong haring kauban. Sa kahampuran, sa kasakit ug kalipay, kalisod ug kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa anta nga tunggok, kay kita usa na. Pinangga ko, ikaw gakurag yun, ang magtinabangay ug mag-inunungay. Tumanon pa ang atong mga saan, bukos kining gugmang way sama. Kalipay, kalisod o kaguol, alagaran ka kanunay sa tanan nga higayon. Kay kita nagkahiusa sa anta nga tungkog, magay kita usa na. Kay kita usa na. Panumpa, Jose L.G. Fuentes para sa inyo. Welcome again mga kabombo. Diri sa KLP, you're with Tita Regine. Ay, salamat. Nakasabat ang aton nga winner, si Mrs. J. Sangkalinog. Dugay-dugay galino, after sa interview natin sa kay Mrs. J, another winner ang aton nga iga-announce. Kani nga, stay tuned gid, especially those nga nagpadala sa ilang mga istorya. Good luck gid, isa na naman sa inyo ang aton nga mga winner. And this afternoon, happy ako nga
sabat siya sa gin-pick up niya ang iyang phone. And according sa iya, daw, ginasabat niya man kuno, pero daw may problema siguro sa ilang signal dito. Anyway, check taliwat. And you welcome ta na diri sa KLP. By phone lang kita sa iya. Kaya daw hina gito, daw budlay gid ang signal, kag okay lang na. Hindi pa siya kakadto din kuno sa Iloilo City. Kalinog pa siya. Dumalayo-layo gid man. But anyway, welcome diri sa KLP, Mrs. J. sang Kalinog. Mrs. J, good afternoon gid sa imo. Good afternoon, man. Tita Jane. Hi, salamat gid. At least nakasabat ikaw. Pinagari ka mo ka magulutod? 5. Tapos ikapila ikaw? Ikatatlo ako, Tita Regine. Oo, naka-mention ikaw nga daw temprano ka pa naman na, no? Pila imo edad? 17. Wow. Subong pila ka na? 18. So last year ka lang naman na. May baby ka na? Sige, istoryahan tang party sa inyo nga family, sa ginikanan mo, sa inyo nga pagpangabuhi. You said, nagapanggarab ka mo nga mag-iloy. Istoryahi kami. Yes, good, Tita. Ang tungod nga ya papa ko, hindi doon ka ubra, kay bed reading doon. Kami doon lang magbugto, kag ang nanay ko ang nagaubra para may pang-adlaw-adlaw kami. Nagaga pa kami mabugtaw para manggarab. Kag para masustentuhan man niya tananamon ng kinahanglanon. Okay. So, bali sa nagapanggarab ka mo, na bedridden na ang father mo? Or sang una pa lang, sang do hindi pa problematic ang pag-upod ni papa mo, kag ni mama mo, nagapanggarab na ginman ka mo ya? Bilog ka mo nga mag-family? Hindi man gid kami nga whole gid nga dang family or ano. Dati si mama kag si papa ang nagapanggarab. Nagtingob lang kami dahil kay papa. I see. Okay. Tisang una, todo okay man ka mga magpamilya, kay tiga binuligay lang gid ka mo. Pero paano ni nga nag-umpisa ang problema sa inyo nga family? Ang umpisa sa kay papa nga dang grupo-grupo, tapos amanda na umpisa doon ang pag-inom na, pagkamuto na disgrasya. Nagbulo barkada. Yes, Tita Reg. Okay, tapos ang doon nabuyunan sa mga barkada, gainom, tapos mahubog. Muna? Oo, Tita Reg. Kung mahubog, anong ginahimo niya sa inyong iloy? Nagapanakit siya, Tita Regine, tapos hindi kami katulog kung gabi nga mag-abot sa. Ngahaw? Ginasakit niya sa mama, tapos nagapang murugso ta na sa sulod sa balay. Bugtaw kami nga gakaturugay. Temprano pa lang ginapaturog na kami kaamon nga nanay. Ngahaw? Ay dang Tita Reg, pagka aga kada ma-eskwela pa kami, tapos kinanglan na kami doon paturugon temprano, at least makaturog kami biskan pa paano. Oo, kay kung magpauli si papa ninyo, hambal mo nga hubog, daw gagamo, gasabad. Amo na? Oo. Ahay, kaluoy man ka mo. And then may imon galining inyo nga father, nga patitong magulang nyo. Nasalaan pa niya, hambal mo nga lalaki sa inyo mama. Ano to natabo man? Sa sobra na kahubog, dang nagabugtaw kami tanan, tapos nagakaon. Ang guilty lang nag-abot do bala nga halin sa irimnan, tapos nag-away sanda kag nakita na magurang ko mo to ang gintayaan nakagarab. Hindi niya nakilala magulang mo? Waay. Kay ti bata pa lang ang magurang ko. Oo. Ti bata yan, niya kilala. Gintayaan niya garab. Tungod guro sa irimnan, Tita Reg. Mugani, no? Budlay gid. Kung mahubog ang isa katawo, tapos bata niya mismo, gulgulo niya ang liog. Pero doon pa barangay ito siya sang inyong utod? Oo, Tita Reg. Tapos, sa priso, kaso ka nanay ko nga, hindi lang para at least dang kan bulaganay sanda, may matindog Japon nga ginikanan ka namon, kag hindi buwag ya pamilya namon. So
Yes? Pero isa mangud kami kabalay kay ano dun, lain-lain doon sa kwarto. So, bali nag-decide gid si mama mo, nga bulagan niya na lang si papa mo. Kaya doon hindi Yes. siya kaagwanta. Pero ang setup, hindi nga bulagay sa lain-lain balay, kundi nga isagyapon ka mo kabalay, lain-lain lang sila kwarto nga duwa. Amo na? Yes. Gasapakay Oo, man different. sila. Gasapakay man sila. Waay sandaga sa pakay, bali dang sa kanamon do lang nga bata na. Tiga kanya-kanya sila. Papa mo galuto man sang pagkaon niya, si mama mo, kaga mo galuto man, amo na, or isagyapon ka pagkaon, tapos iyalago Isagyapon. gina. Ti mga lago, iya ginalabhan gyapon ni mama mo? Tita nagalaba lang, si papa lang. Okay. So, mapisan man siya maglabas ng iyang mga lago. Yes, Fred. So, amo ina because hindi luyag ang inyong nga mother nga magburulagay gid kamo tanan nga wala sang amay sang panimalay kamo nga mamatan. So, even if hindi na manami ang ilang nga relationship, way na sila gahulid, lain-lain na sila nga kwarto, but sa gihapon, sa isa lang gyapon kabalay. Para nga, kamo nga mga bata, pagbugtaw ninyo, kita nyo mama nyo ara, kita nyo papa nyo ara. Doon mo na. Yes. Okay. So, amoy nang inyo nga setup sa sulod sang balay. For how long? Manawig man nga natuigan man tapos kada amo do nga na discussion si papa. Oo, paano to natabo man? Nga natapakan sang elf ang inyo nga amay? Bangod sang kahulugbon, ano to natabo? Inom sa tapos nakaturugan sa karsada. Amo to managagi nga dang sakyan, nakaladkad gid. Nga nagtulog siya sa karsada gid mismo? Oo, Tita Regine. Bangod sang kahulugbon, why na siya ka toltol inyo balay, tapos dito na lang siya nagtulog sa karsada. Delikado na katama, kay ti highway siguro, no? Damo sa Hindi lakyan? hangid. Okay. Kay agi nga sakyan. Pero natabuan nga may nag-agi. Oo. Ara man siya sa binet o sa tungagid siya sandalan? Do medyo sa binit. Kaso ang lane, one lane lang. Amo ano gid sa. So, lagi siya nakaladkad. nakita. Ano na natabo oras? Gabi? Kagahon? Gabi, mga kaagahon. Oh, but you said, ano to man, dugin tampukan pa siya sang mga dagami? Kansaha, Ano? sang patubo, kansaha. So before siya nga gintapakan sang elf, kay natulugan siya nga hubog. Ha? Gintampukan na sa. Before siya nga natapakan sang elf, gintampukan siya. Oo. Nga gintampukan siya. Guro hay kuno mauran, amo to tabukan ay naluoy man. Ti ang nag-agi nga sakyan ay gawa guro katulupangod. Amo to na ano na si papa. So abi niya ya, tumpok lang sang dagami. Gali kay may tawo nga gintampukan sang dagami. Doon mo na. Yes. Okay. So anong nangin epekto sa inyo nga amay? Kay ginyud-yud gid sa gali isang elf? Ano natabo sa iya? Na nga spinal cord, tapos ang 1 month na amnesia. Hindi ka mo kilala? Dang hindi man gid ita buhay. Ang na amnesia na. Tapos nagbalik man lagi. Hindi ta permanent, hamal ka doktor. Tapos ang 4 months kami nga nagbuhay tuya sa ospital. Okay. Kay bulagay sila, wala sila intindihan na isang imo nga mama. Ano ginimo sa imo nga mother? Si Mama Japon ang asikaso ka na. Nagabantay, tapos nagapangita ka pagi nga biskan paano may gawion kami sa balay kag may bugto kami nga tang 7 months old sa tita. Ay, abaw? Tapos kami nagbantay.
Aha. So wala yaman gali na tiis ang inyong nga father. Siya gihapon bilang asawa ang atipan, nagpangita sang paagi para nga masustain ang mga balayran sa hospital kag ginapulawan bugtawan niya man to ang inyong nga father. Kanami man sang inyong nga mother, no? Okay. So siya gabantay, kamo nagabulig man bantay sa hospital kay ti apat gid gali kamo kabulan. Ng hospital father niyo? Oo, Tita Reg. Bali, bailhanay kami duman, tapos sunod duman, magurang ko duman, ako duman sa libayon ko. Tapos ay siyempre nanay ko dang kinanglan naman nga makaturog hay kung mag-abot sa balay do lutang doon. Hay lutang. sobra ka pulaw. Oo. Hay dila tanan-tanan. Hay tanan lang ga gid kay papa sa ospital. Tapos ginabalan. Ako Oo, ginabalan mo pa siya nga hindi lang siya mag-drugs ha. Kay Churaya daw lutang na. Insunlog mo pa siya. Pero sabat niya, tunto ka, wala kuya ga-drugs Kulang lang kuya sa tulog, kapoy lang kuya. Sino man hindi makapoy, 4 ka bulan nga bantayan mo, pulawan bugtawan, and at the same time, ikaw pang mangita paagi para nga mabayran ang mga hospital bills, mabakal ang mga bulong. Ano nang kinimo sa inyong iloy para matustusan yung hospitalization sa inyong amay? May man kanadang tao nga sa palibot naman ay man ang iba-abi nga pasyente dang naluoy man amo na da. Okay. Tapos ginpagwa ka mo sa hospital, amo ni namin mo, gin-pull out ka mo sa hospital nga aman? Nag-start doon to tita ang COVID. Bali kinahanglan doon nga maghalin gid tanan hay mapasulod sa nado ka COVID nga nagpositive doon. Di kinahanglan mahalin kung hindi mo gusto maghalin diyan ka lang di malatnan ka gyapon. Tapos to ginataasan pa kamo kilay sa mga tao sa palibot nyo, kulbaan sila sa inyo kay tihalin ka mo sa ospital, abi nila may dala ka mga virus? Yes, good tita. Nga pag-abot pa lang ka sa Rakyan, kita mo nga sa punta, duro tao, tapos kung nag-agi ka doon na yung duraan do lang. Kulbaan din sila, no? Nga matapikan sila sa virus. Kaya ang thinking nila, halin niya daan sa ospital, ti delikado. And that was the time nga tama kataas, no? Ang mga cases ang COVID and tama kabaskog sang virus. So, lockdown. Kaya ginahambalan gid ang mga tao nga safety hon gid ang ilang kaugalingon. Tisang naghaganhaga na ang COVID. Anong inyong ginhimo ni mama nyo just to survive? Nagapanggarap kami tapos nagapangampo para nga may kami sa adlaw namon. Ano ang lang gid ang routine? I see. Ano ang sitwasyon sa inyo nga father? Sang nakagwa na siya sa hospital? Hindi na siya kabangon? Hindi na siya kalakat? Nagapungko do lang sa Tita Regine tapos gaigo do lang kung gusto na maghalin bala sa na. Kay spinal column, no? Ang naapektuhan gid sa iya. So, ang iyang motor, hindi naman nami. So, hindi na gid siya kalakat kali. Mrs. J. Kaya pag sang COVID, hindi doon ma-process ang sa spine na. Amo to nga dang nabtan nga COVID, do ay do lang na Okay. process. So, wala nyo ma-follow up, bali, ang kondisyon sa inyong nga father. So, susubong aral lang siya sa inyong nga balay? Oo, Tita Reg. May maintenance? May mga bulong? Mrs. J. Ang sa Pilas na kaso na ospital man. So ano exactly ang iyang sitwasyon, ang iyang kondisyon? Gaano lang siya? Gabatang na lang? Pwede sa kapungko ang igod. But hindi nagid makalakat? Oo. Pwede siya Yes? Na doon ang siki na hindi ka makapanaw. So affected ang iyang tiil. At the same time, makakaon siya by his own? Makapaligo siya nga siya lang?
Oo. Ate Mayadman. At least, no, makayaya pa ang magpaligo sa kaugalingon niya, magkadto sa CR. Kaya niya? Hindi, Tita Reg. Ang bali sa CR na ang sasalog, hipuan mo lang, tapos dyan lang may arnola. Okay. So, dira na lang siya tanan. Kung di siya gatulog, dira na lang ang tanan-tanan. Tapos, ginatagaan lang siya sa pagkaon niya. Hindi naman kinanlan nga hungitan siya. Oo. Makakaon na siya, nga siya lang. Yes, Tita Reg. Oo. So, kabudlay, no? Because malawig man yung mga tinion na amo na ang sitwasyon sa inyong father. Actually, until now, doon mo na sa gihapon, no? Yes. So, saan na nag-decide niya magtrabaho sa abroad ang inyong iloy? Mrs. J? Yes. Oo, saan na nag-decide ang inyong iloy nga magwa na lang kay kabudlay gid, kinanlan gid kwarta para sa ipangtusto sa inyo kag sa inyong amay? Tapos ang COVID nga naghagan-hagan do, nag-decide do lang tanay para man ka-finance namon bala para sa tanan. Ay kabudlay gid tong ni Papa. I see. Dali lang mamangkot ko ha. So sang amuntong natabo sa father mo, tapos kita yaman nga ginaatipan siya sa inyong mother. So eventually nag-ayuhay na gid man lang sila nga duha? Okay la sanda nga duwa pay ang sa relasyon da wide gid. Do as a friend lang, no. Friends na lang gid sila ya, pero nami man kay ang obligasyon sang mother nyo bilang isa ka asawa, as in ginatungdan niya gapon sa inyong father. Amula na they don't sleep together, pero ang pag-atipan ara gihapon, ang pangita sang kinahanglanon sa inyo para sa inyo amay ginahimo gihapon sa inyong mother. Correct? Oo, Tita Reg. Alright. Nagtrabaho siya sa abroad, nakalakatid man siya, pero doon dito manami ang unay ang nadangtan, no? Istoryahan nato ni na, ha? Hindi ka magalindira, kay magapanumbalik pa kita. Mrs. J. Sang Kalinog, mga kabombo ka mo man, ha? Hindi ako magalindira. Padayon na nato na pag-istorya dito sa ating winners ni Mrs. J. Sang Kalinog sa pagpanumbalik sang kahapon lamang program with Tita Regine. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radio kag Star FM, ang Pasko tion sang kalipay sang pagkatawo sang aton manunubos si Ginoong Hesukristo. Paglaom man ini para sa aton nga mga Ilonggo sa pagbangon sa kabudlay dala sang pandemya. Sa mga pinalangga ako nga pumuluyo sang syudad sang Iloilo. Ini si Mayor Jerry Treñas ululupod kita sa pagbangon kag pag-uswag. Merry Christmas and a happy and prosperous New Year to everyone. Bombo, nagapalibog ka bala kung ano nga regalo ang imo hatag sa imo ihado kag ihada? Hindi kinahanglan nga mahal, basta makahulugan lamang kag mapuslanon para sa imo hatagan. Yari ang pila ka mga ideya sa pagpili sang regalo. Kung masarangan, mahimo mo nga ihatag kung ano mismo ang ila ginapangayo, bangod patod nga magustuhan nila ang imo regalo. Mahimo mo man nga mahatag kung ano ang ila kinahanglan kaangay abisang school supplies kag iban pa kung sila ang nagaeskwela. Mapuslanon gid kung ang imo regalo sarang nila masuksok kaangay sang bayo, pantalon ukon sapatos. Pukawa man ang ila interes sa pagtuon kag sa pagpalapad sang ilang mga kinaadman pinaagi sa pagregalo sa ila sang mga libro. Sorpresahan man sila pinaagi sa paghatag sang regalo nga sa ulihi marealisar nila kinahanglanon gid gali nila. Ang Pasko wala ginatakos sa bilis ang regalo kundi sa kahulugan sini kung sa diin makatuon kita nga mangin maalwan kag mapinasalamaton sa mga grasya nga aton mabaton. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check.
Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo Habang si Mrs. J Sangkalinog. Mrs. J, nag-abroad ang imong nga mother para nga may pangbakal sa mga bulong, may pangtusto sa kinahanglanon sa inyong father, at the same time sa inyo man, nga mga kabataan niya sa inyong pag-eskwela. Pero daw masubo ang nadangta niya una dito sa abroad. Ano natabo to sa iya? Bali ang anang amo malam nun, tapos naga-order lang sa kapagkaon, bali ay galuto ti ang bilin-bilin do lang ang ginatao ka na kag ang mabilin na ka ng pagkaon kung sa ref makita na may mga expired doon ti hindi ka nakasaho, so hindi gawa ka niyad. Okay, so ano niya ginhimo? Bali nagbakala tanabla ka ng anang rice cooker para sa anang pagkaon nga makatiga. Kaya hindi sa kasaho gid nga bilin-bilin lang nataw ka na. Pero doon nangita gid siya lain nga employer, no? Tanda ka amo na bali duay sa nagintindihan ay kamutugin kaamo na sa kakilala kaamo na. So may bago siya nga employer. Mas better ang iya bago nga employer. Oo, Tita Reg. Ate Mayo man. Kaya ato sa abroad ng inyo nga iloy, sino ang kaatipan sa inyo nga amay? Ang bugto ko, ang magurang. Aha. Sa di inyo punto nga naman nati mo, kay ti kabudlay sa inyo sitwasyon, ginbilin sa inyo amay, nga naman nati mo haw. Ang nag-umsam lang si Red tong gid ya pamilya nagbulaganay gid. Kami. So bali before nga nag-abroad ang mother mo, nakapamana ka na? Oo. I see. Kamusta ka mo subong sa imo husband? Okay man, Tita Red. May baby na ka mo? Pilang edad? 6 months old. Wala ka na nag-eskwela? Nag-unta to subong. Pero may plano ka pa man nga mag-eskwela liwat? I see. Ang bana mo? Ga-eskwela? Ga-trabaho? Ga-obra. Okay. So kamo ang nag-aatipan sa inyo nga father, gabulos lanay lang gid kamo. Ang makauturan mo sige ang pag-eskwela nila? Graduate doon ang magurang ko pay diyan la ka namo nag-obra. Tapos ang gamay nyo nga manghod. To baby Sama pa, ni no? Oo. Gingkuha galito sang inyong tiya, no? Oo. Okay. So sa sulod sang balay, pila ka mo subong ang bilindira? Ang sa sulod ka balay, bali ang magurang ko lang na to. Ang si Papa. Duwasan daw pag si Papa. Duwa na lang sila kay kamo, nagbalhin na kamo ya. Nagsaylo na kamo. Ay, see. Tiga, ma-share ka man to kay Papa mo? Yes, Tita Reg. Kumusta na siya subong? Ano nang iya sitwasyon? Sa na may pilas sa Japon ko karon. Pila or pilas? May pilas. I see. Kumusta ang inyong iloy dito sa abroad, subong? Okay naman karon niya kaintangan ni Mama. I see. Okay. So far ikaw, kumusta ang inyong pagpangabuhi sa imong nga bana? Okay man, Tita Reg. Malipayon? Oo. Way man naghinulsol? Ay man. Very good. Okay. May luyag ikaw nga lesson or inspiration or something nga gusto mo lang i-share sa aton nga mga tagpalamati na tuhoy sa nangin inagyan ninyo bilang isa ka family kag ikaw man bilang isa ka tinuga. Samtang dyan tayo binikanan mo kag mama mo, enjoy mo do lang tanan, tapos ay kain ang maging broken family nga bulaganay do kamo tanan, tapos ang daad mas i-encourage man niya kagalingon mo nga mag-eskwela ka, hindi patok sa nako nga wa gid natapos. Kag enjoy mo lang iririma pa kamo tanan nga pamilya, ay hindi sa tanan nga oras
kumpleto kamo kag okay lang kamo nga tanan. I'll see. So, anong imo nga natapusan? Mrs. Yes, J. Tita Red. Anong natapusan mo? Senior high. Natapos mo gid siya. So, graduate ikaw sang senior high? Yes. Di may chance pa. You're still very young. You're only 18 years old. Tapos, istoryahan nyo sang imo nga husband. Basi kung willing man siya, nga suportahan niya ang imo nga pag-eskwela, basta ma-manage nyo lang at may nagabantay sa bata, and at the same time, hindi lang mapabayaan ang inyo nga panimalay. Di ka mo subong nag-stay sa imo nga mga ugangan? Hindi, may balay kami nagang amon. Wow, ti ka nami man. Pila edad sa imo husband? 24. 25. So, may edad-edad gali siya sa imo. Anong iya trabaho? Ang bali na karon sa Manukan Japon. I see. Okay. So, istoryahan nyo. May plano ka pa man? Kung may chance abi, may luyag mo pa man, interesado ka pa man nga makapadayon sa imo nga pag-eskwela? Oo, Tita Red, balik dito sa Japon. Yes. You do that. Kay para gid na sa inyo nga duha, sa future nyo, kag para sa inyo nga bata. Hindi bala? Kay kung maka-eskwela ikaw, maburbudlay lang, no? Kay ti may bata na, pero kung kayanon mo gid, mangin dako gid ang abulig para sa imo nga husband. So siya man kinahanglan nga magsusakripisyo man para nga masustentuhan niya ang imo pag-eskwela, and ikaw man mismo, no? You have to manage your time, family, kag ang imo nga pag-eskwela. Basta kung may tsansa, eskwela gid liwat. Alright? Basta si mama mo makabulig sa imo, di ba? Yes, Tita Red. May ara ka pa luyag nga ihambal or may luyag kang tamyawon? Go ahead. Wala naman, Tita. Sige. Thank you very much gid sa imo, Mrs. Jason Kalinog. Nagdaog ikaw sa 1,000 pesos nga cash. Kagang ina nga premyo mo, pwede mo na siya nga ma-claim na sa Lunes. Lunes ka adlaw ha, kung hindi ikaw makakadto diri, padala ka lang sa imong representative, tapos padala mo imo nga ID nga gin-xerox mo, tapos ang representative mo dala mo siya sa iya nga ID, kag padala mo siya sang authorization letter. Bisan sulaton mo lang nga siya ang imo nga gina-authorize para nga mag-claim sang imo nga price. Can you do that? Okay, Tita Red. Sige. Again, thank you very much and congratulations gid sa imo, Mrs. J. Sang Kalinog. Ang ating winner, mga kabombo, and in just a little while, mag-a-announce kita sa ating panibagong winner para sa siningang simana. Who would that be? Bantay gid sa aton dira nga mga tagpula masako. Magapanambalik ang KLP pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise. Now, sa aton nga winner, let me invite you again sa tanan dira nga way pa naka-join, naka-contribute, naka-share diri sa kahapon lamang program. Sadya hunta ni. Please share your own beautiful stories. I-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede isulat and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Maraming salamat sa naton ng mga letter senders. Your stories are so very interesting. It keeps us alive every afternoon, Monday to Saturday, diri sa kahapon lamang program. And isa sa inyo, ang aton yung maging lucky winner naman, next to be interviewed. And next nga interview date naton would be December 23, Saturday. Congratulations to win 1,000 pesos in cash. And mag-interview ako sa iya. Hopefully, makakadto diri siya sa station, diri sa Bombo. Ikaw na ang ating winner for this week, Mainantuson sang Pasi. Alright? Congratulations sa imo, Mainantuson sang Pasi, our new winner para sa siningang simana. Mga kabombo, thank you so much, Gid, sa inyo tanan-tanan, sa mga stories nyo, and especially for your presence every day. Ang iban sa mga malayo ng mga lugar, keep safe always. Ang iban diri lang sa palibot, wherever you are. Salamat, Gid. Nga I know, kamudira, kaupod ko, Gid, every day, from Monday to Saturday, diri sa kahapon lamang program. Makes my heart so happy. Salamat, Gid, sa inyo. Padayon na lang ang inyong ginapanghimo. Dira, kung nag-party-party ka mo, go back to your party. Salamat, Gid. I'll be seeing you again on Monday sa gihapon. Inyong alagad, si Tita Regine, para sa kahapon lamang program. Good afternoon, and God bless.